Бүгүн биһиги Таатталар ытыктыыр киһибит Ил Дархан сүбэһитэ Георгий Дмитриевич Никонов кэллэ. Онно бары билэбит. Онно киэн туттабыт. 1999 сыллаахха 16 төгүлүн Манчаары Баһылай бирииһигэр Оҥхо оонньуулара диэн оччолорго буолан турар. Ол онно баһылыгынан Георгий Дмитриевич Никонов этэ. Үрдээх үрдүк үрдүк тэрээһиннээхтик буолбута. Онон билигин кырдьык историята кэпсиэм иннинэ бу сүрүн остуолга ынырыахпын баҕарабын. Таатта улууһун баһылыгын Айал Семенович Бурцевы уонна Ил Дархан үлэһитин Георгий Дмитриевич Никонов баһылык. Оччолорго 99 сыллаахха оонньуулар түөрт күн устата ыытыллыбыттара. Ыытыллыбыт оонньуулартан саамай элбэх кыттааччы спортсменнардаах уонна ыалдьыттардаах оонньуу буолбута. Барыта 1200 киһиттэн турар дьоннон хамаанда кыттыыны ылбыта. Уонна бу Кулун тутар Эппекти күнүгэр 99 сыллаахха Саха Республикатын президенигэр Михаил Петрович Николаевка Урааҥхай ууһа тоҕуоруйар саха саарына күрэстэһэр олоҥхо оонньууларыгар Ытык Таатта ыһыаҕын дьоллоох дьоро түһүлгэтигэр күндү ыалдьыт буолан ыалдьыттыыргар ыҥырабыт диэн дириҥ өйдөбүллээх тыллартан турар ыҥырыылары ыыппыт, тэрийбит биир дойдулаахпыт икки өттүттэн улуус салайааччыларын кынат оҥостуу Георгий Дмитриевич Никонов салайааччылаах ыҥырыы урук тиийэн бары ыалдьыттаан улахан тэрээһин буолан турар 1999 сыллаах. Онон билигин биһиги бүгүн манна мустан олорор нэһилиэк баһылыктара биһиги Айал Семенович дьаһалынан хамыыһыйа тэриллэн турар. Ол комиссия председателлэрэ баарбыт. Итиэннэ 1999 сыллаахха эмиэ улахан хамыыһыйа, хамыыһыйа тэриллибит. Ол председателлэрэ ытыктабыллаах аҕа маастаах коллегаларбыт, салайааччылар кэлэ олороллор. Онон бүгүҥҥү кэпсэтии бэйэ-бэйэбитигэр дьоҕурун ыстарыы, оччотооҕу дьон өйө-санаата, бүгүҥҥү дьон өйө-санаата, дьону хайдах түмэ тардыы, туох үлэлэр буолбуттара, 99 сыллаахха бары өйдүүбүт диэн боростуой улаханнар этэ. Ол да буоллар, үрдээх сүүтүк тэрээһини хатыллаахтык салайан тэрийбиттэрэ. Сөпкүтүк киирии тылгын этэн туран тыл биэрэхпин баҕарабын Таатта улууһун баһылыгар Айал Семенович Бурцевка. Үтүө күн буоллун. Бүгүн хасыарда эмиэ оттон буоларын курдук планеркабытын ыыттыбыт. Планеркабытын ыыттыбыт. Онно эмиэ оттон сүрүн боппуруоһунан бүтэһигэр диэххэ дуу, основной чааһыгар диэххэ дуу, эмиэ Манчаары оонньуубутун таарыйан ыллыбыт. Бэт үгүстүк оттон кэпсэтэбит, долгуйабыт. Эһиилги буолаары турар Манчаары оонньуутун. Бүгүн Дмитриевич бүгүҥҥү ити бу тэрээһин тэрээһини Маннык ыытыахха диэн эппиккэр махтанабын. Олус кырдьык туһалаах буолуо диэн кэпсэтии. Оннуттан кырдьык туох диэн сатаабаппыт да баар курдук баар. Кыратык бу хайысхаҕа хайдах гыннахпытына, өрө тарданнахпытына, хайдах ньамалаан үлэлээтэхпитинэ хатаныаҕа диибит. Буолар күнэ оттон кырдьык аҕыйах күн хаалла. 290 күн хаалла быһыылаах. Тоҕуһун. Ону күннэр-дьыллар бэрт түргэнник ааһаллар. Кыһыҥҥы бириэмэ өссө түргэнник ааһыа. Ону буллаҕына онтон бу ааспыкка Сергей Васильевич мунньаҕа буолан ааста оргкомитет Бу диэтэххэ Сергей Васильевич уровеньҥа мунньахтаах тэрээһиннэр бэт туохтуктук ааһаллар, чаастатык. Бүгүн хасарда эмиэ эрийдэ Сергей Васильевич 26 чыһылаа балаҕан ыйын күнүгэр тэрээһиҥҥэ эһиэхэ тахсыаҕым диир. Эмиэ састааптаах бу республика күнүн бэлиэтээһинигэр уонна иккис боппуруоһунан эмиэ Манчаарыбыт тула кэпсэтиэхпит диир. Онтон республика өттүттэн болҕомто улахан диибин сөп. Бу мунньах хайдах саҕаланарыттан тиһэҕэр тиийэригэр дылы протокольнай чааһа, хорудахтара күүскэ этиллээһин өттүтүгэр бу кырдьык кырыымчык хаччы бириэмэтигэр. олоробут. Бу министерство бэйэлэрэ аны хайыыллар балаһыанньаттан тахса сатааннар кыһалҕал бэйэлэрин кыһалҕаларын быһааралларыгар бу хаччынан томаннык гыныахха диэн этиилэрин киллэрдэхтэринэ Сергей Васильевич олох хайыыр. Модьуччу Уох Манчаары оонньуутун тэрээһинин финансированиетын олох тыытымаан диир. Биир даҕаны сокуобай көҕүрүө оһохтоох диир. Бу хаччы киириэхтээх хаччы тоҕо бытаарда диэн этэр, хорудахтыыр. Бу аҥардас сайын бириэмэтигэр бэрт элбэх оттон делегация кэлэн барда, хамыыһыйа кэлэн үлэлээтилэр. Араас туохтан халааттан хаҕылаан Оннуттан кэпсэтии сүрүн боппуруоһуттан бу барыта Манчаары бэлэм ыытар үлэтигэр төһө бэлэмнээххитэй диэн. Манна улаан оттон биһи оттон бу аҕыйах кэм хаалбытыгар оттон бастаан оттон долгуйуу баар этэ улахан хайдах ыытабытый, хайдах хайыыбытый диэн. Хибили оттон суолбу хайдар маннык арыллан хартыына таҕыста. Манчаары оонньуута буолуо диэммит эрэллээхпит, ыытыахпыт диэммит бэйэбит олох итэҕэйэбит бэйэбитигэр. Но иккис боппуруоһуттан тэрээһин өттүтүгэр, күүстээх тэрээһин өттүтүгэр. Ыытарынан ыытыахпыт, хайдах өссө үчүгэйдик ыытабытый диэн. Кыһыыта баар буолуо, ой, ока бу маны бу хайысха маннык күүскэ үлэлээппит эбитэ буоллар. Бу ман бу маны истибэтэхпит эбит диэн буолуоҕа. Бу мантыгатыгар өрө тардыммыппыт эбит ол өссө үчүгэйдик ыытыахпыт этэ диэн буолуоҕа. Хэбилин буоллаҕына биир туох диэн ыарахан баар туох өттүтүгэр. То аһаҕас кэпсэтии буолла дии туох Билиҥҥи күҥҥэ баарына этиэххэ дуу. Холобур, нэһилиэктэргэ сырыттахха, кытыы нэһилиэктэргэ сырыттахха дьон хайыыр санаата диэн биирдиилээн этэллэр. Бу Манчаары оонньуута буолуоҕа, ыытыаххыт, то биһи тугу туһанабыт диэнтэн диэн. Бу Ытык Күөлгэ эрэ буолар, Чөркөөххө, Боробулга буолар. Биһэнтэн тугу хайыыбытый диэн. Биһэ туох туһа тахсыаҕай диэн. Инньэ буоллаан оттон өйдөтүү уонна сырдатыы үлэтин ыытыахпыт. Иннэ кыратык хайаатыбыт, бытаардыбыт. Бу биир показателинэн буолар пуонда үлэтэ. Ити биир показатель диибин сөп. Дьон төһө пуондабыт кырдьык уустук кэмҥэ тэрилиннэ. Аҕыйах кэм хаалбытын кэнниттэн тэрилиннэ. Хаччы хомуйуута урукку эрдэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын кытары тэҥнээтэххэ быдан кыра. Бу буоллаҕына дьон биэриитэ кыра диэн. Клавдия Ивановнаттан эбилэн хайыы олорор, хаччыны кытары ыкса үлэлиир халайааччы пуонданы ылла. Централизованный бухгалтерия халайааччыта Клавдия Ивановна Ону эбилин буоллаан барытын анализтаан хартыынаны таһаарда. Бэт аҕыйах тэрилтэ биэрэн олорор. Тарба, биир тарбахха, биир илиигэ тарбахха баттанар гына. Ол аата тугу көрдөрөрүй диэн. Дьон пока өссө даҕаны иһигэр ылыммакка олорор диибин. Бу Манчаары хуолтатын, туох хуолталааҕын. Бу аҕыйах күннээх тэрээһин буолбатах диибин. Оттон биһи манна элбэх бу штаб хас нэдиэлэ аайы үлэлиир. Инники былааннарбытын кэпсэтэбит, туох үлэ барахтааҕын хайыбыт. Только оттон кэпсэтии сүрүннээн бара турар. Пока оттон манна хамнаныы туох курдук. Этэбин, оттон бэйэм штаб тугугар халааччытыгар даҕаны штаб халааччыларыгар да этэбин. Өссө күүскэ хамнанын, күүскэ үлэни көрдөрүн бу хартыына баарын очо дьон итэҕэйэн, дьон бу сыстыганнаах буолан сыстаннар киирэннэр дьэ хуолталааҕын өйдөөннөр хамсаныы баар буолуо диэн вовлеченность баар буолуо этэ диэххэ көрө Онуттан Георгий Дмитриевичтэн эмиэ үтүттүрү эмиэ иһи сүбэҕитин хайыбын. Хайдах гынаммыт дьоммутун уһугуннарабытый, хайдах гынаммыт бу бары биир хамаанда буоламмыт, бу биир улахан тэрээһиммитин ыытаммыт республикаҕа Өссө төгүл Таатта диэни ааттатар наадаттан бу үлэни кыайар эбиттэр, хамаанда эбит, өссө даҕаны үлэлиэхтэрин сөп эбит, бу маны биэриэххэ диэннэр туруорсарга биир улахан инструмент буоллун диэммин ити көрүүлээхпин. Аны буоллаҕына туох бу диэн хайааҥҥы ити биир оттон кыра пример диэххэ дуу, кыра буолуо да киһини хомотор пример. Холобур ити ипподроммутугар ипподроммут эмиэ биир объект баар. Ипподроммут. Онтуга буоллаҕына. Бу хүббэһис балаҕан хүббэ күнүгэр кэлэн трибуна турахтаах. Ону бэйэбит биир дойдулаахпыт бу аҕыйах кэм иһигэр кыһалҕабыт өйдөөн бэйэтэ отто тахса үлэлии сылдьар. Площадката оҥоро сылдьар, трибуна турахтаах эрэ оҥоро сылдьар. Ону аҕалан оттон материалын хайаабытын кэлиннэ уоран дьыбабыттар. Бу көтүрэннэр өссө диир курдук. Аны оттон баҕар трасса кытыытыгар сытар буолан кэлэр-барар дьоннор ылбыттара буолуо диибит. Ону буоллаҕына ол куолуна сирдээбиттэр. Уазик уол эбит Ытык Күөлгэ киирбит. Ол ити холор киһиэхэ өйүгэр киирбэт туох быһыы-майгы. Ол иһин былааныттан холор кэмнэ ити Манчаары тула бу аҕыйах кэм хаалбытыгар олох күүскэ этиэхпитин наада, хаҥырыахпытын наада, ырытыһыахпытын наада, дьон өйдүүр наадатыгар. Дьон сүрэҕэр олох быарыгар киллэрэн бу Манчаары оонньуута күүстээхтик бииргэ ыытыахтаахпыт диэн. Кырдьык бу Манчаары оонньуутун ыыппыт улуустар этэллэр. Биһиэхэ Манчаары элбэҕи биэрдэ дииллэр. Бу Горнай улууһун холобур ылан көрдөххө дии, Никита Викторович олох туруорсар боппуруостара увереннаһа бу мунньахха бииргэ олордохпутуна көстөр кини. Хайдах гынан бу бырабыыталыстаҕа этэрэ, туруорсара мин кыайабын, биһи аһатыыбыт диэн. Манчаары оонньуута хайдах үчүгэйдик ааспытыттан. Ити кини туга биир улахан туга буолар, кыайыыта буолар. Оо, бырабыыталыстыба эмиэ өйдүүр. Бу кыайаллар эбит горнайдар диэн. Аны горнайдар ити бээлэрэ эмиэ ханаалары өрө көтөҕүллэн бу ыалдьыттар бээлэрэ ис сүрэхтэн махтанар тыллара кинилэргэ иҥэн, олох бээлэрэ өрө күөрэйгэ дьыла. Кынаттанан өссө хамнаныылара, бу таһаарыылаах үлэлэрэ олох барыта көстөр. Оттон биһи 99 сыллаахха Манчаары оонньуутун ыыппыппыт, дьон-сэргэ эмиэ бэрт үчүгэйдик кэпсиир. Бу 99 сыллаахха үчүгэй да оонньуу буолбута дииллэр, кэлэн сылдьыбыппыт дииллэр. наһаа үчүгэйдик ааспыта дииллэр. Хибилин биһиттэн эмиэ ону күүтэллэр, эрийэллэр. Дьэ, бу Манчаары оонньуубутун аны хайдах ыытаҕытай диэн. Онуоха Георгий Дмитриевич өттүтүгэр кэпсээҥҥит биһи биһиэхэ күүс-көмө буолан кэпсии бол. Киирии тыл курдук инник. Тугу үөрэбит Ил Дархан Айсен Сергеевич сүбэһитигэр ытыктабыллаах биир дойдулаахпытыгар Георгий Дмитриевичка. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, күөмэйбин бэйэ уолбаһа дьымын мөлтөтөн кээспиппин, онон бырастыы гынаарым түгэххэ иһиллэр да суох да туохта. Онон бу оонньуу Бу биһиги аҕыс мүнүүтэ эппитин курдук үрдэ улахан таһымҥа саха норуотун ааспыт үйэҕэ бүтэһик түмсүүтэ диэн Михаил Ефимович бэйэтэ стадиоҥҥа аһарыгар, оонньуу аһылларыгар инньэ диэн турар. Онон буоллаҕына үрдэ улахан элбэх ахсааннаах бу олоҥхо оонньууларын историятыгар Хаһан да кыттыбатах элбэх спортсмен кыттан турар. Ону тоҕо диэтэххинэ иннэ Дьокуускай куорат аҥардас түөрт хамаанданан киирэн турар. Ол саҕана ЕГУ, ЕГСХ, Трудовые резервы диэн ити курдук эбии хамаандалар киирэннэр Чурапчылар физкультурный институт Чурапчы диэн чэтирдик курдук туохтаанна киирэн тураллар. Онон буоллаҕына хаһан даҕаны элбэх оннук ол кэнтэн барыта намтаан эрэйэр киһи ахсаана кыттааччылар киэннэрэ. Уонна аһыллыытыгар отто биһи патриархпыт Суорун Омоллоон бэйэтинэн уотун тутан биэрэн турар. Итиэннэ манна правительство председателэ холобур Балаасап бэйэтэ кэлэн, холобур биһиэхэ урукку өттүгэр правительство председателэ уонна президеммит бииргэ сылдьыбыттара уох этэ буолан турар. Онтон туохтаах аҕаламмытай диэн. То бу бастакы бу Гаврил Гаврилович эмиэ историяны хаһалар быһылаах онно буоллаҕына туох диэн. Бу спартакиада бу туга саха норуотун спартакиадата диэн. Ону бастакы туга официальнайынан урукку өттүгэр 1932 сыллаахха хаҕаламмыт оонньууттан хаҕаланар диэн. Онтон буоллаҕына бу 97 сыллаахха бу оонньууну Олоҥхо оонньуулара диэн ааттаан тураллар. Билигин Манчаары оонньуулара диэн буолан турар буоллаҕына. Онон буоллаҕына олоҥхо оонньуулара тиийдик бу 97 сылтан ааттанан бараннар билигин уларыйан тураллар. Бастакы дьаһал ыам ыйыгар 98 сыллаахха Василий Хрисанфович Кашкин хамаандата туруорсан таһааран тураллар. Ыам ый бу эһиил буолаары турар, ону биир сыл иннинэ эрэ оччотооҕуга дьаһал таххар этэ холобур. Бастакы председательбит туох оргкомитет председателэ Семен Николаевич Назаров этэ. Ол гынан баран сотору кини ис дьыала министринэн көһөн хаалбытыгар Васильева Екатерина Сидоровна буолан ити үлэ-хамнас сүрүннэнэн баран турар. Онуттан 98 сылга манна үлэлээбит дьоннор элбэххит. 99 сылга дылы ити 98 сыллаах үрдээх ыарахан кэмнэр этэ манна алта нэһилиэк ууга баран Даайан Мата Чычымах, Харбалаах, Чымнаайы, Уус Таатта, Хара Алдан ууга сыталлар этэ. Онно чрезвычайнай балаһыанньа биллэһэллэр норуота дьиҥэ ыһыахтаабатахпыт туган аҕыска эһиил диэн буотта. Итиэннэ буоллаҕына атырдьах ыйыгар дойду үрдүнэн дефолт буолан турар. Биһиги холкуһайбыт эстэн буотун үрдээх улахан туох даҕаны хаччы ханан да хамнаабат курдук буолан турар. Мин буоллаҕына бэс ыйын хаҥатыгар анаммыт глава бастакы хамнаспын четвертого декабря ылбыппыт өйдүүбүн. Оннук курдук этэ. Ону барыта туох били биэксэл барыта арааһынай бу взаимозачет арааһына кумааҕы этэ холобур килиэп ыларгар маннык элбэх баат кумааҕы биэрэллэр ол кумааҕынан тиэ килиэп ылар туохтан. Онно райполар кэлэннэр ол кумааҕынан аахсаннар эмиэ зачет оҥороллор. Холобур, аны карьербыт игин дьыалата үрдэ уустук этэ. Кыстыкка күөл киирэригэр манна балаһыанньа олох ыараабытын кэннэ нэһиилэ киирэн турабыт. Онно өссө эбиэскэ саппааспыт баар буолан киирдибит дии саныыбын. Онон күһүн биһиги бу олоҥхо туох ханныттан уу ходулун туоратыыга үлэ намтыырын саҕана ыраазыт билиҥҥи пааркаҕа стадиоҥҥа буорун куттаран аасыппыт. Ону ПМК Мелеводстрой диэн тэрилтэ баар этэ. Ол бүтэһик үлэтэ этэ. Ол ПМК Мелеводстрой бу тугунан олох чертеһунан, схеманан куппуттарын кыһын кэлэн күрэхтэһиибит главный судьуйата Прокопий Прокопьевич Готовцев кэлэн туран бу эһиги куттарбыкка барыта сыыһа диэн соһутан турар улахан. Эс хайдах буоллун бу тугунан оҥоһуллубут чертежпуту бу сылдьа сылдьабыт картабытын көрдөрө сылдьабыт. Ону биһиги проекпыт сыыһа оҥоһуллубут былыр. Инньэ гынан биһиэхэ бу олимпийскай туохха 400 метрин эргийэрбит ханан даҕаны тиийбэт эбит. Инньэ гынан соһуйуу бөҕө буолан хаас кэлэн онтубутун төттөрү эмиэ ыҕарытан аҕаттаан оҥорор курдуктар эмиэ бааллар этэ. Уонна оттон ити үлүгэр хаччы уоҕар ити үлүгэр бу көмө үөһэттэн аҕыйах эрдэҕинэ биһи тугунан кыайбыппытый диэҥҥэ биһиги дьон-сэргэ өйөөһүнтэн кыайбыппыт диэн этэбин. Онон бу түөлбэ диэн тэрийбиппит дии, бары билэҕит. Ол түөлбэ механизма алдьархайдаах улахан күүс-көмө буолан турар. Ол түөлбэни үлэлэтээччилэр нэһилиэк баһылыктара буолан тураллар. Инньэ гынан кинилэр үлэлэрэ-хамнастара бу үрдээҕин бу туохха биһиги ыытар мероприятиебытыгар көмө буолбута диэн этэбит. Манна ити эмиэ эппитим, ааспыкка бу Яков Луковцев диэн урукку чемпион барбыт кимтэн да ыйыппакка эрэ ыҥырыы таһааран турар Таатта хаһыакка. Быйылгы дьыллаах күһүҥҥү сүөһү өлүүтүн лыыккатын барытын биһиги олоҥхо оонньуута биэриэххэйин. Ону дьэ манна нэһиилэ хомуйаммыт ыскылааппытыгар түһэрэн бу олоҥхо оонньуутугар үс бастакы миэстэни ылбыт дьоҥҥо барытыгар лыыкка туттаран турар. Ханнык даҕаны улууска ханнык да туохха оннук суох эбит. Аны тутуу бу улууспутугар туох эрэ хаалыахтаах диэнтэн ити ИЖС хаччытын диэн баар этэ оччотооҕуга. Ол ИЖС хаччытынан түмэн аны ууга барбыттарга эмиэ хаччы кэлбитэ олору түмэн ити Олимпийскай диэн дэриэбинэ туппуппут. Ону баҕарбыппыт бу улуус аайы биирдии дьиэ буолуо диэн баҕара сатаабыппыт гынан баран сүүрбэ биир дьиэ буолла дуо, сүүрбэкки дьиэ буолла дуо. Оннук буолбута. Ону оттон ону улуус мунньаҕын быһаарыытынан бу ветераннарга буолбатах эдэр дьоннорго, спортсменнарга биэриэххэйин, эдэр специалистарга биэриэххэйин диэн холобур Старостин Коля, Виталий Булахов иһин курдуктар ылан тураллар иннэ туох сир туохтары дьиэлэри. Оноттон бүгүн кэлэн бу Айаал Семенович эппитигэр этэр буоллахха адьахай уустук бу сүбэ биэрэр диэн. Сүбэ диэн оттон маннык гын диэн буоллаҕа дии. Ону биһиэхэ бу үйэ чиэппэрэ ааста. Биһиги буотун аты судаарыстыба олоробут. Онон буоллаҕына холобур биһиги туттубут миэтэттэрбит, биһи туттубут способтарбыт эйиэхэ ханан да сөп түбэспэттэр. Холобур биһиги ымыйа хаччы таһаарбыппыт, лотерея оҥорбуппут, Туох да дьахай мандар сүүрүү-көтүү бөҕө араас тутууларбытыгар барытыгар бу лотереябыт хаччыттан хамнас аахсыһыннарбыппыт. Лотереябытынан ол туһанаммыт бириис онньоппуппут. Чол курдук элбэх итирдик туохтар баар этэ. Ону ол иһин буоллаҕына бүгүн ити үбэ буолбакка биһи хайдах үлэлээппитий диэн манна баар урукку мин коллегаларым кэпсиэхтэрэ дии саныыбын. Тугу гыммыппытый диэн. Онон эһиэхэ били этэллэрин курдук балыгы биэрбэккэ тугу удочка күөгүнүр күөгүнү биэрэр курдук баҕар өй киириэ туох диэн ити сүбэлиир ыалтан баҕаттан бу холобур бу мероприятие буолара наһаа үчүгэй дии саныыбын. Онон буоллаҕына ити сүрдээх элбэх дьон үлэлээбитэ, дьон кыттыспыт буолан наһаа үчүгэйдик барбыта диэн билиҥҥээҥҥэ дылы наһаа үчүгэй. Уонна биһиги бу оонньууттан биир да кэпиэйкэ иэһэ уох тахсан турабыт. Онон бу иннинээҕи даҕаны, бу кэннинээҕи да оонньуулартан бары иэстээх тахсыбыттара, бары ууста бары иэстээх тахсыбыттара элбэх этэ. Онон тэрээһин өттүн көрүөххэ наада быһыылаах дии саныыбыт. Холобур, аҥардас ыстаап, аҥардас баһылык диэн мин санаабар улуус киэнэ диэн, нэһилиэк киэнэ диэн аҕыйах. Ну манна дьон сэргэ бэйэтигэр киирэр эти урукку биһиэхэ түөлбэ механизма буолан турар дии. Ону оттон холобур үрдээх элбэх киһи үлэлээн, үрдээх элбэх түөлбэ кыттыһан бу маннык мероприятиебытын биһиги ыытан турабыт. Аны түөлбэлэр бэйэлэрэ ыҥырыы таһаараннар хас биирдии түөлбэ туох бириис оҥорон турар. Ону арааһына чоп бириис бар. Үрдэ үчүгэй чороон оннук маннык диэн быһар ол быһыгар эмиэ китайскай да чаһыы да буоллаҕына оттон эмиэ бириис буоллаҕа дии. Инньэ гынан оонньууга биэстэлэспит киһи барыта бириистээх, лыыккалаах уонна өттүк харалаах баран турар диэн кэпсиибин. Оттон Ипподроммутун туппуппут эмиэ үөһэттэн ханнык да ипподром тутарга хаччы диэн суох этэ. Биирдии киһиэхэ уоннуу сантиметр диэн түһээн түспүтэ. Онно Арсен Неустроев бокуонньук Егор Иннокентьевичтаах главалара кыһыны быһа мунньах аайтыл этэр. Битыһынча нэһилиэнньэлээх Амма нэһилиэгэ дии тахат ону буоллаҕына ипподром тутарбытыгар буолла 890 киһи буолан хаалла. Эс хайдах 310 киһи суох өйдөнү. Эти армия сылдьар оҕолорбут, студеннарбытын ааҕаммыт онон 890 эрэ тугу биэхэ биэрэҕит диэн туруорсубутун дэби күлэндэр бит тыһыынчаны бэрдэрэ. Онон Арсен ону түкүтэ күлэн кэһэ барытын тыһыынчаны оҥордоҕо дии. Ону бастакынан Елена Петровна Харатынова кэлэн Манна улахан куһаҕан дьыаланы оҥорон турар. Ол стадион ипподромутугар киирэн хатырык хатыйа күрүөбүтүн хатырыга суох оҥорон кээспит. Ону биһи буолла бата хатырыктаах турардахпыт дии. Уонна дьоннор кэлэ-кэлэ кыыһыра барыыба. Ити хайалара кэлэн ити ыпыраасканы оҥорон кэбистэ дии дииллэр. Туохтууллар головада кыыһыраллар. Биһинник оҥоробут дуу диye. Хуох-хуох хайда эрэ гына туохпутун оҥоруо этибит диэн буолан турар. Ону Михаил Михайлович Соров туохтаан турар. Дьэ, ипподром бүппэтэҕинэ бу баар киэпкэбин сиибин диэн киэпкэтин тутаайын дии. Субботниктарга кэлэн көрөр, манна киһи бөҕө кэлэн үлэлии сылдьар буолар. Онон дьэ бу киэпкэлэр, бу киэпкэ бу баар, бүппэтэҕинэ маны сиэхтээхпит диэн. Бүтэһиктэр, бүтэһик кыайыылар уонна кимнэр кэлэннэр, устааттартан кэлэннэр ити ипподрому ровно трибуна кэннигэр кинилэр эбиттэр, олор бүтэрбиттэр. Онон ол быһыар лесхозтартан туохтаахпыт предписание ылан турабыт бу кэпсэтии быһыытынан бу туох уот линиятын анныттан тугулаҕыт хахыйаҕы диэн ону буолаатта биһи дьоммут ол ону хойуу соҕуһунан көрөннөр ортоттон киирэн истэхтэрэ дии онно кэлэннэр биһиэхэ Неустроев Василий Васильевич оччото лесхоз халалтата биһиэхэ предписание биэрэр. Ону отто этэр буоллахпыт, хайдах баҕайыны бу олоҥхо оонньуута буолаары да улуускун өйүүргүн билбэккэ көрбөтөө буолаар диэн ну кэтэҕин тарбанаммат да бараахтыыр буолар. Ону оттон бу хымыйа хаччы диэммит оттон ходной билет диэн этэ уон хоккубай этэ дуу хас этэ ким өйдүүрэ буолла. Ону буоллаҕына оннук этэ дуу Михаил Лукич бата өйдүүр. Аха. Ону буоллаҕына барылара биэрэн баран субботникка дьүт дьоҥҥо основном оннугунан аахсыбыт. Хонно билетин хас соҕус. Оҕо буоллун, улахан киһи буоллун туох. Бу Таатта стройун курдук улахан тэрилтэлэргэ 4 бырыһыан хаччынан, 6 бырыһыан хонно билет. ЖКХ эмиэ Эһиги хонно билет ылаат, уонна хаччыны ылаҕыт. Ол курдук аахсаммыт оттон нэһиилэ аҕыйах хоккуга хаччы кэлбитин таһаарынан турабыт. Аны ити нэһилиэнньэттэн хомуйуу темата ити үрдээх үчүгэйдик ити билигин туруоруллар быһыллаах. Нэһилиэнньэ оччотооҕу хаччыта да суох. Биэрэр да санаата суох быһыылаах этэ. Мин өйдүүбүн. Ону ити наар тугунан бирииһинэн эҥиннэн, лыыкканан игин ити өттүнэн уонна куботнигунан үлэнэн барбыппыт. Онтон олох дуона суох ол администрация игин биһиги биэрбит хаччыбытын барытын туохха биэрбиппит. Спортивнай хамаандабыт аһыырыгар, пуорматыгар диэн туохтаан турабыт. Уонна аата тиийбэтэҕэ даҕаны. Онтон буоллаҕына оонньуубут чугаһаан кэлбитигэр уазиктарбытын аҕаллыбыт. 13, 12 уазик администрация таспыта биһиги. Ол аны атыылаһан аҕалбыппытын Мурунов Григорий хамаандата Ытык Күөлгэнэн администрация диэн баран былаахтааман туруорбуппут. Уонна күҥҥэ иккитэ да үстэ да бурдук Комсомольскай уулуссанан, Октябрьскай, Кулаковскай уулуссанан бурдук эргийэн кэлэллэр. Уонна тыаһаталлар уонна олоҥхо оонньуута чугаһаата диэтилэр. Лотерея атыылаһыы, лотерея атыылаһыы игин дииллэр. Онно буоллаҕына ол онтон алта эрэ уазик бу туохха лотереяҕа барбыта. Онтон алта уазигы бу күрэхтэһиилэргэ бэйэбит көрөммүт мас тардыытыгар, атах оонньуутугар бу Афанасий Матвеевич рекомендациятынан бэртэлээн улус бирииһэ диэн биэрэн турар. Онно ити ким Сапи курдук тарааны улахан тэрилтэлэрбит кэлэннэр эмиэ бириис тураранар холобур Тумусов таххан бэйэтэ күлүүһүн туттарбыта. Ол хаҕана бу сертификат иҥин диэн буолбатах, сразу массыына күлүүһүн туттаран массыынан иһигэр олорон тахсаҕын диэн. Это бастаан билиэппит сүгүн барбах курдук этэ, онтон иккис-үһүс күҥҥэ билиэт тиийбэт диэн буолбута. Бара атыылаһаатаан, булаһатаан, ханна эрэ бараан сүттэрин көрдөөн булан, оннук курдук туохтар эмиэ бааллар этэ. Ити улахан көмө итиннэ буолан биһиэхэ турар. Оттон тэрээһинигэр бу культуратын өттүн наһаа ыарырҕаппыппыт бу тэрээ тугун хайдах ыытабытый диэн. Ону ити 25 штука ураһа ылбыппыт, оҥотторбуппут маннык өйдүүргүт дуу? Тростаах маннык килэбэччигэ туох таҥас солко таҥаһынан тигиллибит Новосибирскайтан диэн. Потом нөҥү күнү аҥарын ууран ылбыттар, конечно. Кылаайбалар киин көстөр этэ манна. Онно онно ким Андрей Савич Андрей Савич Барыһап туохтаабыта. Режиссердаабыта чуолкай ити бүгүн Вера документ көрдөрбүтүгэр Расторгуев диэбиттэр уһуох Расторгуев буолбатах, Андрей Аҕыс бэйэтэ этэ. Уонна Саха театра кэлбитэ, уонна бу үҥкүү театра кэлбитэ, өссө кимнээр кэлбиттэр инньэ гынан биһиги бу туохпутун барытын кинилэр киириитин, хабыллыытын барытын оҥорон уонна оонньуу бириэмэтигэр концерт, пьеса көрдөрөн бу театрбытыгар көрдөрөннөр туох бөҕөнү оҥорбуттар, культурнай мероприятие бөҕөнү оҥорон турар. Ол кэлбит дьоннор Саха театрын спектаклин эмиэ көрдүбүт диэннэр астына холобур хотулар игин наһаа астынан барбыттарын өйдүүбүн. Онон буоллаҕына билиҥҥиттэн ити дьону булан бу культурнай мероприятиетын министерствоны кытта бииргэ былаанныахха наада. Биһи бастаан өйдөөбөккө бэйэбит наар күүспүтүнэн оҥоро накаас бөҕөнү көрөн турбут. Онон күүстээх коллективтэр кэлбиттэр оттон сразу таҥастара хаптара даҕаны биллэр, туохта уровеннара даҕаны биллэр. Афанасий Николаевич Максимов оччотооҕуга дьэ тахсан эрэ сулуспут. Гөрүчэйи администрация эрэ уруйдаҕына биэрэбит. Уонна Гөрүчэй вот. Ити бастакы заправкабыт Сибо ким этэ? Якол диэн заправканы буорун барытын Уйбаан Бочуонин босхо биэрбитэ. Кини ону кырата ковыряйдаан баран туох турарын дьэлиэнтэ бөҕө быһан тыл бөҕө этэн бастакы заправкабытын аһан турар киниэхэ. Онтон туохха оонньуу кэмигэр самолетунан туох ыһыахпыт диэн буолбута. Листопка. Онтон ол ол фантазиябыт улааттар улаатан шар диэн буолбута. Шар итэхпит диэн. Самолеппут кэлэн баран да буотун немец самолетун курдук ыйылыы-ыйылыы түһэр андыба. Ону Саара биирдэ кэлбэх хаста да эргийдэ. Доннор туаттах эллэххэ буотун. Ол били самолеккаттан Саара таххыбат эбит тугуттан. Алгын номорот онньур буолла. Иһдьи киллэрэ турар эбит. Нэһиилэ аҕыйах саары быраҕан бараннар дьону куттаан бара барбыттара. Михаил Ефимович ити туох диэбэс самолета кэллэ диэн миэхэ кыырар. Онон, онон эмиэ тиийдик курдук туохтар бааллар этэ. Ну, хаам ыараханы манна Уйбаан Араптаах ким Киргиэлиев Николай Алексеевич нэһилиэк баһылыга. Уубутун куоттаран испиттэрэ. Күөлбүт бадараанынан көрөн турар. Айдаан бөҕө. Хайдах гынабытый диэн бүөлээн көрөбүт, хайыы хоту уута кэлиэ уже бэс ый буолла дии. Ону баран туохха тиийдибит, Дьохсоҕоҥҥо. Дьохсоҕоҥҥо тиийэммин мунньахтаан көрдүм, пахай буотун оҕонньоттор биһигини чугаһаппаттар. Биһиги баар-суох хаалларбыт уубутун эһиги өссө ылаары гынаҕыт диэн Уйбаабыт пиин буоламмыт бараммыт буруйдаах дьоннор баран мунньахтаан көрөн мэлийэн кэллибит. Дьонто хайыахпытый маннык буолар буоллахпыт диэн буоллар ай буолара икки да үстэ хонук хаалбыт экен диэбитэ тахпытым доҕоор күөлбүт күп онур үчүгэй буолла үөрүү көтүү бөҕө буолла Аны Михаил Лукичка уонна дьэ махтал молодец. Ээ бүппэппин да манна бу андаатары тоҕо көтөн кээспит. Кэлбитин диэн. О тарбааҕы уйбаан оҕонньор оонньуу бүппүтүгэр разбор оҥордохпут диэн. Онно таххан уоттаах төлөндөөх тыл этэр. Мунаарап диэн андаатары кэлэн манна күөлбүтүн ыытан кээстэ диир. Ол Уйбаан Уйбаанабыс олорор буолла. Этэр Ох, бин буолбатах диэн, эн буолбатах буолба уйба, эн буолбат бурдук гынар. Онно үчүгэй бааты уйба ударап диэн андаатара диэн буолааччыбыт. Онно гынан наһаа үчүгэй погода, наһаа үчүгэй күөл, наһаа үчүгэй обстановка, күп-күөх, түүн ардах түһэр, күнүс оонньуу буолар. Туохтара буолбуттар, ону ити Туолян күрэхтэһии туһунан кэпсиэм буоллаҕа дии. Мин ити тэрээһинин наар кэпсиибин. Уонна туох ити Таамай улахан отто формата ити эппитим курдук Михаил Петрович бэйэтэ кэлэн биһиги аксакаалбыт Суорун Омоллоону оччотооҕу үрдээх чэгиэнник хаама сылдьар дьоннор ити Хадаайы музейыгар аан бастаан тураһабытын туруорбуппут уонна тугу туруорбуппут. Балаҕаны ити Эрнес Бокуодьук балаҕанын үлэһэ киллэрбит. Ону буоллаҕына Михаил Петрович ураһа эгэр мунньах ыыппыта. Мунньаҕа буоллаҕына чол оһохтуона мунньах ыытар. Ол хаҕана оттон быраабыла быһыытынан күүскэ мүк гына кэлбит дьоҥҥо барыта кутан биэрэ сылдьан биир күнү быһа оннук бырааһынньык күн аайы оннук курдук куппатахына өргөнөллөр бары. Оннук курдук ону оттон Михаил Петрович онно ыытан Онно кэлэн үрдээх үчүгэйдик сылдьан киэһээҥҥи утуохтаан турабын. Улуус баһылыктара бары кэлбиттэрэ. Михальчук диэн бу ким холобур Тиксииттэн Баасап диэн уурайан хаалбыт дьоннор буоллаҕа дии. Уус Майалар буоллаҕына Уус Тааттанан кэлбиттэрэ. Инньэ гынан биһиги Уус Таатталары дьаһайаммыт бириистэннэрин субуотунньуктатан, аара уолга кытыбаалыгар ыраастатан туохтарын бөхтөрөөхтөрүн барытын хомуйбуттара. Егор Иннокентьевичтээх былыр биһи Петр Алексеев сопхуоска мунньубут бөхпүт-аһахпытын, хотоннорбутун, тугу хаһалаахпытын, урукку быраҕыллыбыт гаражтарбытын барытын күп-күөх хонуу оҥорон кээспиттэрэ. Оннук этибэт тугуса. Эһиэхтэр үрдэ элбэх үлэни ыыппыттара уонна оттон мин оһуобу бэлиэтэхпин баара бу Михаил Лукуһу холобур кини бастакынан тэптэ. Улаханнык кимтэн да хадаанньа ылбакка эрэ хуол икки өттүнэн Дьохсоҕонтон бу маныаха кэлбитэ. Икки өттүнэн сүүстүү миэтэрэни ыраастаан хуол отто былыргы ырааны бөх-сах, бытыыкка, пластик, кумааҕы, тимир буолнай. Ону барыта ыраастаан турар. Ол кэнниттэн чөккөөхтөр ити үрдэ улахан утуйан тураллар хабаалкалаах этибит. Туох баар кэлэр-барар дьоннор бары көрөр кыла. Ол хабаалкалар барыта хоммоккуппаттар. Ыпыраас буолаабыт. Үчүгэй баайка маны хонуу буолаабыт. Уонна ыаллар ити хотоннорун эҥиннэрин ыраастаан холобур иннэ олох кыйылар киһи сөҕөр үлэтин ыытан тураллар. Били Кыйы нэһилиэгэ үйэтин тухары суолга көхсүнэн олордо дии. Барыта хотон, барыта туох. Ону барытын ити бөҕө-өҕө ыраастаан уонна барыларыгар аны туох оччотооҕу нэһилиэк аайы маннык уолба дуу, улуустаахта дуу дьоһурук суох этэ. Эбэтэр бу Дьохсоҕон дуу ким дуу диэн. Ону барыларыгар хадаанньа быһыытынан оннук оҥотторбуппут. Ону Юрий Турнин алдьархай киитэрэй киһи икки өттүгэр оҥорбокко ортотугар оҥорбут. Бу дэриэбинэ ортотугар кыайыы диэн уруктаах маннык пирамида оҥорбут этэ дии. Онтуотун нэһиилэ көрдөөн буламмыт баар эбит буолбут. Уонна да кыраныыссабытыгар ити үрдээх үчүгэй ансамбль уолун моллоон алҕаабыт ити балаҕаммыт эҥэр өттө аһаҕас бу биһиги таатталар ыалдьытымсахпыт дьоҥҥо кэлэргэ аһаҕаспыт диэн көрдөрөр гына оҥоһуллан турар этэ. Уонна ити арааһынай ону маннык кэлиҥҥи тутуллуу чаппа тутуһуох этэ. Ону ыраастаан, ону охсон баран бу кытыытыгар туох оҥоро сылдьыбыттара. Кыратык. Хайыҥҥа копье курдук оҥоро сылдьыбыттара туолтан көстүбэт этэ. Ол курдук туохтааннар иннэ эмиэ кырдьыссаҕа дьон бөҕөнү көрсөн турабыт. Ол онно үрдээх үчүгэйдик ити туох баран турар. Ити оччотооҕу эмэх буолар эбит туохтаах бартаабыт саҥа мас барыта туох бөҕө буолан көрсүбүппүт. Онон тугу бу улуус биһиэхэ улууска тугу биэрбитэй диэн. Да бастатан туран иһин биир туох да диэбитим бу биһиги дьоммут-сэргэбит бэйэбит бэйэбит дьоммут-сэргэбит бииргэ түмсэн, бииргэ үлэлээн итиэнэ горнайдар холобур аҥарбытын курдук барытын биһиги кыайабыт. Уонна ол кэнниттэн эмиэ мин холобур баһылык быһыытынан үлэлиирбэр-хамныырбар туруорсарбар даҕаны, кэпсэтэрбэр даҕаны Таатта улууһа барытын кыайар-хотор. Ол саҕана улахан политическай мероприятие буоллун, улахан туора хамнааһыннар буоллуннар, барыта Таатта улууһуттааҕыланаллар. Михаил Ефимович Николаев бастаан быыбарга турарыгар бастаан мин турдум диэн манна кэлэн этэн турар. Басыгысов Госдумаҕа барарыгар бастакы мунньаҕын бастакы Тугун бу манна дьэ КСШ диэн оскуола оҥорон турар. Онтон киэһэ баран Дьохсооҥҥо сыбаайба сылдьан, сыбаайбалаахтарга үрүҥ көмүс ытарҕа биэрэн, онно очко бөҕө ылан, сыбаайба дьоно барыта Басыгысовка куоластыах буолбут. Онтон Михаил Ефимович Ураевын диэн уонна Штуров буолар диэн иккиэн кэлэннэр манна эмиэ бу Таатта дьонугар биһиги бастакы сахаларга бастакы туруорабыт диэннэр бу биһиги луохпутугар туруора тураллар. Площадкабыт диибит дуу, ити оскуолабытыгар оччотооҕу театрбыт тутуохпут да буолар. Ол ону туруоран тураллар. Онон түрдээх убаастанар уонна киэҥ улуус буолбут. Ону дьэ бу оонньуу хайдах биһиги ыытарбытыттан, дьоммутун-сэргэбитин хайдах түмэрбититтэн үрдээх улахан чуолкай тугу биэриэҕэ, хамнааһыны биэриэҕэ. Мин үөрэбин манна ити улуус хаҥа салалтата итини сөпкө өйдүүрүттэн уонна итиннэ хайдах ханан оҥоробутуй диэҥҥэ бииргэ үлэлииргэ диэн ити биһиги бүгүн тумсүүбүтүн Өндөрө Найаал Семенович кэтэрбэр биһиги кыайан сүбэлиэхпит суоҕа. Биһи урукку хайдах үлэлээппитин кэпсиэхпит, онтон эһиги муманта туһанаргытын бэйэҕит буланнаргыт буоллар диэбитим. Не диэбитим батты. Онон буоллаҕына, тоттон биһи хаам улахан ити механизма этэ. Бу түөлбэ. Түөлбэ диэн билигин даҕаны түгэҕин була илик туох хамнааһын. Таатта улууһа түөлбэҕэ республикатынан бастыҥ этэ уонна ону күүскэ туһаммыппыт даҕаны билигин даҕаны ити түөлбэлэр бааллар. Онон бу механизмы салгыы сайыннаран, салгыы туохтаан улаатыннаран, кэҥэтэн, билиҥҥи условияҕа сөп түбэһиннэрэн оҥорор буоллахха наһаа үчүгэй механизм этэ. Оттон бу кыаммат өттүттэн ыллахха урут биһиэхэ үчүгэйэ диэн эһиги бэйэҕит илии баттаан тугу ханнык баарар договор түһэрсэҕит, оннук баарар тугу контрагыра. Урукку биһи администрация оннук бырааппыт суох этэ. Хамнас эрэ кэлэр этэ. Онон тылбытынан мөҕөн этэн, тылбытынан эн оннук гынан, ол хаччын онно биэр, бу хаччын оннук гын, эн ону туохтаа диэн. Онтон биир онно плюс да минус да эмиэ баар этэ, ол конкурс суох этэ. Инньэ гынан бу биһиги Таатта стройбутун, сельэнергобытын, сельхозтехникабытын, Таатта АПУ Кузьмин олорор. Кинини өйөөн туох баар ипас барыта онно баран, эрдэттэн кинилэр былааҥҥа ылынан бачча киһи кэлэр, оччо эт наада, бачча кымыс наада, бачча арыы наада диэн барытын суоттаан, онно кымытын батта Владимир Никитич. Э? Туох баарын барытын ити Таптах-Тодор таһынааҕы угар уган миэхэ көрдөрбүтэ. Бачча киһи кэлэр эбит, онно сиирэппит бу турар, онно сиэраарыйбыт бу турар, онно бу туттуохтаах малбыт саппыт бу диэн барытын эрдэттэн былааннаан ити оҥорон уонна иһитин-хомуоһун бэлэмнээн олорбут. Түһэриигэ буоллаҕына оттон Үрдээх ыарахан эт курдук этэ, билигин оттон өссө туохтар бааллар дии, чааһынай гостиница урут биир да гостиница буолла. Ону буоллаҕына ыалларынан эмиэ түөлбэлэринэн табаччылыы киһини түһэрэргэ бэлэмнэниҥ диэн баар этэ уонна бу спортсменнары уонна ыҥырыылаах ыалдьыттары бу наар тугунан интернетинэн мэссүйүөн пансион диэн этэ дии орто оскуоланан түһэрэн турабыт малын-салын барытын ким утуйар таҥастарын саптарын барытын ким оччотооҕуга ким департамент профтехобразования изместье баар этэ ол кини көмөлөһөн таһаммыт онно Максимов диэн биһиги туора күөлтэн төрүттээх киһибит холбуйааччы этэ. Бэйэтэ курустаһан, бэйэтэ ыйан биэрэн барытын оннук тэрийсэргэ көмөлөһөн турар. Тобто билигин оннук төһө реальнай эбитэ буолла урут оннук эбит. Онон дьэ бу улуус биир сомоҕо буоларыгар үлэлииргэ-хамныырга ити наһаа хаччыга Сэгэнимиэххэ баара билигин СВО диэн буола турар үрдээх элбэх үп-ас бара турар. Бу баһаардарбыт, ууга барыыларбыт, араас хомуурдарбыт туох да хара баһаам. Онон бу мин көрдөхпүнэ ити инники өттүгэр буолуохтаах мероприятиеларбытын культура киэнэ буоллун, инки буоллун барытын оонньууларга түмэн итиэннэ нэһилиэнньэ өттүттэн основном үлэнэн итирдик курдук холобур бириистэрдин анигиннэн көмөлөһөннөрө буола хайдах буолуо эбитэ буолуо дии саныыбын уонна да түөлбэ диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон Мурунов Анатольевичка биһиги спорпутун революция инниттэн барытын ааҕа сылдьар хас биирдии киһи хас да күндэ кыайбытын хаалбытын билэр киһиэхэ тылы халгыы биэриэхпин баҕарабын. Биһи хамаандабыт хайдах кыттыбытай диэн. Хоруйан таарыйбатым тус оонньуу спорттааһын. Кэпсээ. Альбомун Сааһырыы буолла. Өп барыгытын үтүө күнүнэн Дальше кэпсэтии буола турар. Үйэ чиэппэрэ анараа өттүгэр дьэ 99 сыллаахха төннөн кэлэн, ону туох буолбутун барыта санаатыбыт. Ону да биһи тэрилтэбит саҥа тэриллибит онно. 1998 сыллаахха ЖКХ-ҕа улахан уларыйыы таххан турар. Ол курдук Ытык Күөл иһигэр Техкомэнергия диэн тэрилтэ Ытык Күөл иһин хочуолларын көрө олорбут тэрилтэни кытта нэһилиэккэ баар хочуолунайдар уһатын холбоон биир улахан холбоһук оҥорбуттара. Урут буоллаҕына нэһилиэккэ баар хочуоллар барыта баһылыкка баһылык хаалсытыгар бааллар этэ дии. Онон биһигитини холбоону 98 сыллаах күһүн улахан тэрилтэ тэриллибитэ. Онон дьэ хаҥа тэрилтэ үлэлээн-хамсаан бытааттаҕа биир хаам улахан Сүрүн тэрилтэ буолбут ини. Улахан тэрилтэ. Улахан тэрилтэ. Бастаан биһи 500 хас эрэ этибитэ. Где-то 560 курдук өйдүүбүн мин. Хөп, онно биһиги директор, бастакы директор ким Эляков Василий Яковлевич этэ. Холбуйааччынан былаана Роман Дмитриевич Шамаев үлэлээбитэ. Ити курдук оннуттан Сүбэп Ионы Ытык Күөл иһинээх учаастак начальнига этэ. Оннуттан биһи бу олоҥхо оонньуулары үрдээх улахан кыттыгын ылбыппыт. Улахан тэрилтэ буоларбыт быһыытынан. Оннуттан бу кэпсээбитим курдук туоххаттан бэйэбит туохпутун олох үтүө сылаастаахтык толорбуппут. Ипподромҥа үлэни баран олох дьэ оччо хантыматык буолла бачча хантыматык буолла дии аахсыы бөҕө буолар этэ дьэ. Бүгүн дьэ эһи ааспытыгар эһиги дьыбатахха быһырга эһиги бараҕа тиийдии дьэ үрдээх. Олох онно баар дьон олох бэйэтин ким даҕаны суох тиитии суох этэ. Оннук олоххо ту оонньууларыгар онно да биһиэхэ ол сварщик биһиэхэ элбэх буолар. Сварочнай үлэҕэ сүрдээх элбэх кыттыыны ылбыппыт. Дьону мин улаханнык хороҕон өйдөөбөппүн. Тэрээһин боппуруостарыгар оттон манна бу тугу этиэхпин баҕарабын билигин спортивнай чааһыгар тохтоотоххо буоллаҕына туох диэн. Ол иннинэ туох этэ буоллаҕа дии туох диэн Манчаары оонньуулара диэн аата уларыйа сылдьыбыта дии. Онтон ити Туохха бастаан уларыйбыта да биһиэхэ этэ дуо? Тоҕо эттэҕэ Ньурба уларыйбыта. Ньурбаҕа уларыйбыта. Тоҕо эттэҕэ ким уларыппыт этэ Виктор Ноговицын этии киллэрэн Олоҥхо оонньуулара диэн. Онон биһиэхэ кэлэригэр эмиэ 99 сыллаах Олоҥхо оонньуулара диэн аатынан кэлбитэ. Онно буоллаҕа Ньурбаҕа 599 киһи кыттыбыта. 29 хамаандаттан. Толкуйдаан көрүнэ 599 киһи. 29 хамаандаттан икки сылынан Тааттаҕа 99 сыллаахха тыһыынча күүс спортсмен кыттан турар. Ол икки төгүл элбэх. Төрдөн хамаандаттан. Онно ти ЕУ онно ти туохтар трудовые резервы диэн ти обществолар бэйэлэр туһунан команда тураран киллэрэн тураллар. Урут оннук суох этэ. Манна буоллаҕына биһи кыаты тугахтан ааһыы манна. Онно тыһыынча күүс киһи түөтэн хамаата кыттан турар. Манна биһиэхэ бэс ыйын 24 27 күннэригэр буолбуттара. Ити курдук оннуттан туох диэн. Миэстэлэрин кэпсээн кэпсээн кэбиһиэхпин баҕарым. Бастакы Таатта бэйэтэ буоллаҕына икки хамаанданы туруоран турар. Билэргит буолуо. Уһут буоллаҕына кыттар туохтан икки хамаанда туруорар диэн баара. Онон биһи икки хамаандаҕа 72 киһилээх кыттан турабыт. Ону уопсай түмүккэ биһиги үһүс миэстэ таххар кыахтаатыбыт. Ону бэккэ үлэлээбит дьонно бэккэ билэр буолуохтаахтар. Афанасий Матылович олох билигин ханыылара буолуохтаах. Ол гынан мүччү хачы тутуһантан ханна барытыгар кыра туохтан нюанстар хаһан баҕарар баар буолаллар. Ол түмүгүнэн биһи команда бэһис миэстэ буолан турар. Төһүс миэстэ буолар туох баар этэ диэн этиэххэ наада. Онотон интэриэһиргии буолуохтааххыт ким хаһыс буолбута диye команданан. Онотон хапсаҕайга биһи сүрдээх сүдү кыттыбыппыккын туох баар ол кэмнээҕи хапсаҕай хулустара бары кэлэн кыттыбыттара. Онно биһи команданы алтыс буолан турабыт. Чэпчэки атлетикаҕа ити уһун дистанцияларга сүүрүүлэр барыта 3-5-10 километргэ. Онно ахсыс мас тардыһыытыгар сүрдээх сүдү кыттыбыппыт. Манна биһи университет күүстээх хамаандатыгар хамаандан иккис миэстэ буолан турабыт. Атах оонньуутугар бу тэбиллэн хаалбыппыт. Алта иһигэр киирэ кыахтаах быһыылаах мин ааҕарбын примерно өйдүүбүн. 21 буолан турабыт. 21 буолан. 21 буолан турабыт. Хотугу многоборьеҕаттан бу биһиэхэ уустук этэ уол да хаҕана хотугу многоборье хаҥа хайдан эрэр кэмнэр этэ. Онон биһи 14 миэстэ буолбу манна. Бу туохха биһиэхэ 99 сыллаах хааммастан туох киирэн турар. Национальнай многоборье онно остуол оонньуулара күрэхтэһии киирэн турар биһиэхэ. Онно буоллаҕына бу национальнай көрүҥнэргэ буоллаҕына бу Туора Күөл Иван Гуляев наһаа күүскэ үлэлээн турар. Бу манна бэйэтин оҕолорун дьарыктаан элбэх оҕо миэстэлэспитэ. Онно кинилэр хамаанданан бастакы миэстэни ылан тураллар. Остуол оонньууларыгар буллаҕына бу дьэ Хабылык Хаамыска республикаҕа эмиэ хаҥа хайдан эрэ кэм этэ онно дьэ бу аан бастаан эмэ киллэрбиттэрэ Хабылык Хаамысканы. Онтон ыла билигин дьи Манчаары оонньууларыгар тахха сылдьан баран төттөрү кэлэн билигин эмиэ баар ээ. Ол кэнниттэн эмиэ таһаара сылдьыбыттара Хабылык Хаамысканы. Дьэ бу федерацияны халайбыт айаалабыныс бэйэтэ олорор бу. Онон да 99 сыллааха киирбитэ Хабылык Хаамыска. Онно биһи сэттис буолан турар. Бу үрдээх үчүгэй көрдөрүү дии саныыбын Түөрдэн хамаандаттан. Онон уһугар 59 очукуолаах бэһис миэстэ буолан турабыт. Манна университет бастаан турар үрдээх кыахтаахтык. Иккис миэстэни Мэҥэ Хаҥалас, уонна үсүһү Чурапчы ылбыта. Биһи Чурапчыны биһи улуохтааппыт буолуо. Ону ыалларбытыгар биэрдибит, биһиги ыалдьытымсах дьоммут. Оттон манна иккис хамаандабыт бэйэтин кыаҕынан кыттыбыта. Ону туохтан эппэппин. Уонна 17 миэстэ буолан турар Таатта иккис диэн. Ити курдук оннотон манна маннык альбом оҥоһуллан турар манна бу манна спортивнай күрэхтэһиигэ барытын Таатта хаһыакка таххан иһэр этэ ону хомуйбуппун маннык бэйэм альбом оҥорбутум маннык бу манна барытын көрүөххэ Бэйэн олорор балаһыанньа бу сылдьар, күрэхтэһии балаһыанньата. Онтон саҕалаан дьэ бу бэйэн олорор эбит. Тэрээһин боппуруостун саҕалаан маннык Ити курдук ону маны көрөөрүм бэйэ маннык олох толору куруллар. Манна быһыттан аҕыйахтык геройдары көрүөхпүт. Колокол. Колокол да баар. Кыһатык манна ахтан ааһыам. Туохха хапсаҕайга улахан күрэхтэһии буолбута дьэ 23 киһи кытынна диэн быһыылаах дии. Онно буоллаҕына финалга биһи Григорий Масаевпыт чуут кыайан тиийбэтэҕэ. Онно Андрей Яковлев уонна Валентин Иванов финалга киирсэн тураллар. Онно сэттис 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 мүнүүтэҕэ Андрей Яковлев кыайан УАЗ массыынанан бириис ылан турар. Онно биһи уолбут ыйааһыныгар бастаабыта Григорий Массаев уонна туохха абсолютныйга үһүс миэстэ буолбутунан улус биэрдэ дии. УАЗ массыына туттарбыккыт дии. УАЗ массыына туттарбыккыт. Онно да күлүүһүн тутан үөрэн турара бу бааргырлыы Григорий. Ол хаама күөгэ күнэ этэ ол кэмнэргэ кини 98 сыллааҕы үс сыл үс сыл субуруччу республика чемпиона буолбута. Онтон эти Европаҕа баран эмиэ бастаан кэлбитэ ол кэмнэргэ дии. Ол кэнниттэн. Ол кэмнэргэ диэн буола. Онон кини хаамай күгэ күгүнүгэр сылдьар кэмигэр бу Манчаары буолбута. Диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон буоллаҕына дьэ мас тардыһыытыгар. Манна дьэ хаамай отон норуот тапталын ылбыт Николай Колоско Геракл Колоско таҕыста даҕаны олох батын батыһа диэн көрөллөр этэ дии. Аллахайдаах шоу диэбиккэ шоу. Ону дьэ киһилэрэ олох этиҥҥэ норуот да көмөлөспүт буолуохтаах. Киниэхэ тоҕо кини таҕыста даҕаны биһи олоста хаһыыбыт ынырык буолааччы дии. Хадара нучча диэһин хуох онно хайда эрэ норуот тапталын ылбыта быһылаах. Кимниин киристилэр быһылаах. Анатолий Баишевтыын киирсиилэригэр онно кыайбытыгар киниэхэ эмиэ УАЗ массыына тутарыллыбыта. Саапи этэ да. Ох, Якут уголь. Якут уголь да. 16 Онну Якут уголь. Кини онно Ньүрүҥгүрүттэн кэллэҕэ дии. Ити курдук оннуттан туох атаҕын оонньуутугар буоллаҕына Александр Мельниккин уол кыайбыта хаҥа таххан эрэ спорт маастара. Эдэр уол киниэхэ эмиэ массыына туттарыллыбыта. УАЗ массыына туттарбыттара. Ону таһынан бу сүүрүүгэ эр дьоҥҥо хаска этэ манна кини? Виталий Васильевич. Оһо манна эр дьоҥҥо ким бастаабыта ээ? Сүүрүүгэ эмиэ массыына туттарбыттара. Манна 5 тыһыынчаҕа быһыылаах дии. Ону ити сүүрүүнү сүүрүүнү кылгаман сүүрүүгэ кыайбыкка эмиэ массыына туттарбыттар ээ. Аа бу кимиэхэ? Ветераннарга ветераннарга оонньоппуттар эбит. Ветераннарга 5 тыһыынчаҕа кыайбыт аан дойдутааҕы кылаастаах спорт маастара Николай Бускаров диэн баар этэ. Оны Бускаров кыайбытыгар киниэхэ УАЗ массыына туттарбыттар. Оттон буоллаҕына бу дьиҥнээх буоллаҕа уһун дистанцияҕа Хахалаттан бастакы спорт маастара СССР спордун маастара бу Хахалаттан бастакы Артур Феофанов кыайан турар. Онно киниэхэ туох массыына тоҕо туттарыллыбатаҕа 10 километрга Миханааваттан хаамай уһун 10 километр буолла. Чемпион буолбута гынан баран тугун массыынатын бу Бэтэрээннэргэ туттарбыттара. 5000 миэстэни. Туора чурапчылар тугу эрэ биэриэхпитин баран эргиэн ачпыттар. Туора манна баар быһылаатын маны мин тугун билбэппин. Трибуна араана кэпсэтии буоллай. Эр дьоҥо буолла 5000-ҕа уол кэмҥэ эмиэ хаҥа таххан эрэр быһый Чурапчы уола Иван Монастырев бастаан турар. Ити курдук, онотон манна хаамайтан хахалара албан аатырдыбыт аан дойду үс төгүл ааты да чемпиона Татьяна Жиркова манна кэлэн эмиэ бэйэтин Кырыһыбай сүүрүүтүн көрдөрөн турар. Ол кини манна кэлэн эмиэ үс, биэс, үс тыһыынча миэтэрэҕэ дьахталларга олох холкутук бастаабыта. Ити курдук, онтон ветеран дьахталларга эмиэ аан дойдутааҕы кылаастаах спорт маастара Лариса Семенова бастаабыта. Ити курдук, онтон ити бары көрүҥҥэ барытыгар Канада Хака сирин бастыҥ спортсменнар бары кэлэн кыттыбыттара. Сөп. Аны буоллаҕыттан уонна Наһаа уһуу барбаппын, кэпсээтэх элбэх буолуо. Манна буоллаҕына мин тугу этиэхпин баҕарабын. Манна бэйэбит дьоммут дьэ кимнээх мэтээл аҕалбыттарын үксүбүт умнан баа сылдьар буолуохтаах. Онно эппитим курдук икки команда 72 киһи кыттыбыта. Онно буоллаҕына диэн хаамыы улахан ситиһиини Григорий Массаев хапсаайга 80 киилэҕэ бастаабыта. Онно буоллаҕа абсолютнайга үһүс буолбутугар киниэхэ 10 000 харчы туттарыллыбыта. Ол хаҕана 10 000 диэн Баҕам хачы. Балай да Балай да быһылаатым хаччы диэн истибитим гына 10 000 хаччы. Хөп онно буоллаҕа дьэ манна Таатта бии чаҕылхай уола Роман Романов Ньурбаҕа эмиэ бастаан турар. Онно Ньурба кэнниттэн манна кэлэн дойдутугар дьэ Ньурбаҕа киирсэригэр кини Якуттан киирбитэ өйдүүбүн. Якуттан ытыбатта. Онтон мантан дойдутуттан киирсибитэ манна. Онно дьэ 62 киилэ олох кыахтаахтык бастаабыт мин көрөрбүнэн. Устойка диэн албаһынан дьэ олох кини устойкатын бары да көрбүппүт үрдээх үчүгэйдик кыайталаабыт онон 62 киилэҕэ бастакы миэстэни ылан турар. Ити уонна буоллаҕына 56 киилэҕэ Алексей Ушницкай үһүс миэстэ буолан турар Чөркөөх Петр Матаннанов команда капитана 82 киилэҕэ үһүс буолан турар. Уонна манна буоллаҕына бэлиэтиэхпин баҕарабын бу Ариан Северянов диэн Харалдан бэйэбит оҕобут Дьокуускайтан трудовые резервы обществоттан киирэн эмиэ сүрдээх күүстээх састаапка 62 киилэҕэ үһүс миэстэ буолан турар. Маны туох баар бастыҥнар бары бааллар этэ. Дьонно бу уол улахан сенсация оҥорон турар. Ким да үс иһи киирэ дии санаабатах буолуохтаах. Оннортон хапсаҕайга Бастардыыты итоговый хас хас место болду команданан Команданан диye. Иккис диэбитим дии. Иккис месте болду. А? Чүөчэлэр диэн гото хойут киирдэхтэр. Хапсаҕайга буола бэтэрээннэргэ Сэттэ үһэ киилэҕэ Спиридон Суздалов үһүс буолан турар. Манна кини спорт маастара буолан турар, үһүс миэстэ буолан. Хөп. Аны буоллаҕына дьэ туохха кэлэбит многоборье манна сахалыы многоборьеҕа Костя Кузьмин диэн Туора Күөл уола Тутум эргииргэ 131 төгүл эргийэн бастакы миэстэни ылан турар. Уонна уопсай түмүккэ иннэ хаста көрүҥнээх. Хахалы многоворьеҕа уопсай түмүккэ иккис буолбута. Онтон Альберт Гуляев туохха өһөс торбоско иккис миэстэ буолан турар. Павел Платонов эмиэ туора күөл бу бары туора күөллэр. Тутум эргииргэ 110 эргиэн эр дьоҥҥо республика рекордун олохтообут эбит. диэн баар. Республика рекордун олохтоон туран бастакы миэстэ буолбут. Уонна манна остуол оонньууларыгар Юра Осипов хабылык хаамыска буоллаҕа дии онно. Иккис миэстэ буолбут. Ити курдук син балай да элбэх мэтээл нааҕан таһаардахпытына биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, он биир, он икки. Он икки өссө манна ахтыбатым ээ. Өссө Тарубукин Андрей Туохха Севернай Многоборье кыттан туохха тройнойугар үстэ станыытыгар иккис уонна Аркааны бырыга иккис миэстэ буолан турар эбит. Маны мин үчүгэйдик билбэт этим, аны быйыл бэйэтэ кэлэ сылдьан бэйэтэ кэпсээн турар. Маны буолан ханна да хаһыакка суруллубатаҕа. Иккис миэстэ буолбута хырда сыллыбатаҕа эбит манна уоҕа. Инник. Онон барыта 14 мэтээлбит курдукпут. Онон бу манан мин хайааммын быйыл бу Таатталар Манчаары кыттыыларын туһунан бу Манчаары оонньууларыгар бастаабыттар уонна биристээн миэстэ тиксибиттэри холбоон аҕыһын чекиһин испииһэктии сылдьабын. Олорго анаан кинигэ оҥоро сатыы оҥоро сылдьабын. Манчаары оонньуулартан баарын ким Гүн эппитэ дии туох. Ол икки сыллааҕыттан туох буолла? Спартакиада. Первые якутские спартакиады диэн этэн да. Хахалыы оонньуулар онно киирбиттэрэ. Кылыы ыстаҥа. Онно иккис оонньууларга ким Риас Кулаковскайбыт икки көрүҥҥэ миэстэлэһэн турар, бииргэ иккис, бииргэ үһүс миэстэлэр ылан турар. Онтон ити үс төгүл ытыллан баран, эти Манчаары буола 1968 сыллаах ыытыллыбыт аан бастаан. Майа ээ Дьокуускайга ыытыллан турар. Дьокуускайга. Бастаан сыл аайы ытыллар этэ, бастаан ытылларыгар буоллаан туох ата. Ити просто туох Оройуон иһинээ күрэхтэһии курдук. Туох да улахан туга да суох ити хаһыакка даҕаны ону аахтаххына оннуга. Улахан боруоста туга суох. А, боростуой күрэхтэһии тыа сирин спортсменнара диэн. Урожайдар эрэ диэн. Спартактан киирбэттэр, промышленнай оройуоннан киирбэттэр. Онтон сылын аайы сыллар этэ, 1968 сыллар, 69 сыллар, онтон аны иккилии сыл оҥороллор икки ардын. Хэттуун бииргэ ытыллар, хэттуун үскэ ытыллар кэмник барар, онтон икки ардын үстүү сыл гыналлар. Үстүү сыл барар, онтон даҕаны кэнники Олимпийскай туохха олоҕуран түөртүү сылга биирдик ытыллар оҥорон оҥороммуттара билигин. Аны ол быһыыгар түөрт сельские игры диэн ытыллан турар. Ол онно буккуйан тураллар, билигин республика бары даҕаны ону буккуйдулар. Аан бастаан сельские игры 84 сыллаах буолан турар дии. 84 эди. Аҕуоҥҥа тохтоо. Аҕуоҥҥа буолан турар. Тоҕо онно Московскай олимпиада тэриллибитэ. Ол Московскай олимпиада тэриллэригэр буоллаҕына ол туох ыыталлар буолла. Ону буолла бастаан туох диэн ааттылар. Якутские олимпийские игры диэн оҥорор гынаннар улахан айдаан Москваҕа тиийэн биһи тойотторбут оройго киирбиттэр этэ. И ханна сахалар бэйэлэр туһунан олимпиада тэрийэн эрэллэр үһү диэн. Иннигин олимпийский диэн тылан баран сельский диэн олорпуттар этэ. Олимпийский диэн сельский диэн. Эй да банныктаах Онон бастакы оонньуулар аҕыс сыллаах ыытыллаллар, онтон аҕыс түөккэ 88-ка, онтон 92-гэ буолан баран онон бүппүтэ. Аны буоллаҕын бу холобур ити ким туох оҥоро сылдьабын, Манчаары бу призердэрин хомуйа сылдьабын. Аны сорохтор буоллаҕына бу сельские игры миэстэлэһэн бараннар Манчаарыга миэстэлэспиппит диэдьаллар. Дии дьоннор бааллар. Манчаарыга буккуур оно таххара. Оны да сельские буоллаҕа дьон. Киһи эрэ буккуйуох курдук. Билин Ол кыттыбыт дьоно сааһырдахтара дии бары да. Онон буоллаҕына мин Манчаарыга миэстэлэспитим, ону хандан миигин эмиэ билинимээгин аахтыы диэбит курдук дьоннор бааллар оннук. Ону эмиэ быһаарар эмиэ уустуктардаах. Итинник этэбин, ону буоллаҕа олох билигин барытын чуоккайдаан бараммыт эмиэттэн ол кинигэ тахкыаҕа. Ол кинигэҕэ үлэлии сылдьабыт. Сельские игры үстэр буолбут эбит баттар. Түөрт төгүл буолбута. Төрдүһүн бүтэһигин Чурапчы буолбута. 80, 84, 88, 92. 92 Чурапчы буолбут онон бүппүтэ. Оттон Манчаары уонна сельские игры чемпионнара даары. Эй, хуох, эми сонно буотун буккуйар, э, хуох. Биһиэхэ манчаары буолар, онон буккуйбаппыт да Сөп. Тэбэт. Анатолийга махтаныаххайын да бу курдук уура сылдьар киһи ара объект көрөмө биэрэхэ улуус атын улуустарга хуал. Ким бу эппитим курдук мааҕын эппитим курдук мааҕын сүрүк туохтары ылбыт улуус нэһилиэктэрин баһылыктара этэ Михаил Лукич Боровун бэйэтэ туран кэллэ. Олоҥхо оонньуутун хайдах ыыппыккын кэпсээр уонна хантан биһи күөлбүтүгэр уута баар буолбутун эмиэ быһааран биэрдэргин көрдөһүү. История сыһы кириэр Ити баар. Өп дьэ дороолору наһаа үчүгэй ис сүрэхтэн уруккуну ханыыр 25 сыллааҕыта хайдах ыытыллыбытын киһи долгуйар уонна ахтар сорох сыыһа манна суохтар киирэн хааллахтарына кэлин кинигэ таххарыгар даҕаны история кырдьыктаах буолуохтаах. Ону ровно 99-ка муустарга наада буолуо бу тэрээһиҥҥэ олоҥхо оонньууларыгар диэн бэйэм бэйэбэр личнэй УАЗ тентовый массыына ылан турабын. Муустарга. Онтуойум сүрдээх көмөлөспүтэ. Бу Боробул Ытык Күөл икки ардыгар сорох күн биэстэ алтата кэлэн хайдах курдук бу улуус дьаһалтата, нэһилиэк дьаһалтата киэһэ хойукка лоһуонньуктуурун барытын көрөбүн. Күн аайы киирэн. Хайдах манна тэрилтэлэр үлэлииллэрин барытын көрөн кэлбит киһи. Соно нэһилиэктэргэ туох тиэрдибиттэрэ. Элбэх мунньах буолбута, Георгий Дмитриевич ыытар этэ. Уонна эн нэһилиэк манны былааннааххын диэн барытын түһэртэмин. Холобура, ити ипподром эттигит Улахан нэһилиэктэргэ сүүстүү погоннай метрэ диэн. Ону биһиги дьохсоҕоннор буоллаҕына аан бастаан тутаммыт сенсация бөҕөтүн оҥордубут. Каприн Гаврил Иванович биһигини пример тутан туох баар нэһилиэктэргэ барытыгар да кэпсээн бу дьохсоҕоннор биир күнүнэн барытын оҥорон истилэр. Детсад Күрэхтэһии бөҕө. Детсад уонна балыыһа үлэһиттэрин барытын тыаҕа таһааран дьоммут бары сүгэлээхтэр эрдэттэн ытыы баа сүгэлээхтэр уонна эбэтэр маннык ножовкалаахтар. Дьахтар күүһэ баар да. Нэһилиэ тохтоттубут биһи сүрбэҕис дьахтар. Тыаны барытын кэрдээҕит 100 эрэ метрэ биһэ погоннай бара хуа диye. Онно иккитэ кырынаммыт улахан массыыналарынан кэлэн дьахталларбыт бэйэтэ быһаллар, бэйэтэ аҕаланнар манна хатыйа оҥороллор. Харбалаахтар хоноһотоллор эбит, кэлэн көрөллөр, о дьахталлар оҥороллор эбит, биһи манна ордоно сылдьабыт. Бэҕэһээҥҥиттэн биһи хүрбэ 2 миэтэрэнэн оҥордубут дии. 118 метр оҥордубут, маспыт оннук тиийдэ. Аны ол быыһар буоллаҕына абсолютно дьахталларга ытарҕалаах мас тардыһыы оҥоробут. Ону кэлэн көрөллөр, ытык күөллэр тэрилтэлэрэ гин. Олох үөһэ мин испиппит, манна кэлэн түөртүүр түөрт чаас кэмҥэ аһаатыбыт, тэрээһин бөҕөтө боруоста. Онон Гаврил Иванович улаханнык сөҕөн премьер бөтөн оҥорбута. Уонна төрүт нэһилиэктэр оҥорботоххут элбэх төрүт эмиэ кыайбатаҕа. Ол иһин кэлэн көрдөһөн биһиги ити эн этэр туоххун өйдөөн кэлин. 25 холкуобай входной билиэккэ, киирии билиэккэ 25 холкуобай иһин ылаҕыт. Ону биһи администрация үлэһиттэрэ уонна кулууп үлэһиттэрэ таххан онно үлэлээтибит. Көрөрө билиэт ылаарыбыт. Ол иһин барар буолла. Гаврил Иванович наһаа элбэхтик кэлэр уонна кыайан бүппэт буолла ипподромутун кыайбатыбыт Михаил Лукич таһаар диэн. Инньэ гынан бригада этэрдим эр дьоннорто. Олор буолун элбэҕи эмиэ тугуллулар. Балтараа жүз билетин хайдахтын. Түмүккэ ат сүүрүүтүгэр информация бөҕөтө Дьохсоҕон 100 метр былааннаан 286 метрэн оҥордо. Рекорд оҥордо уонна бу 286 төгүл бырыһан толордо диэн. Аны туран туох мүһэ диэн. Мүһэҕэ буолла нэһилиэктэргэ улахан нэһилиэктэргэ 16-лыы мүһэ. Кыра нэһилиэктэргэ 12-лии мүһэ. Федоров Николай Николаевич диэн эппиэттээх киһи бар. Эмиэ төрүт миэхэ түөрт төгүл көрдөстө. Кыайан былааммыт туолба буолла позор диэн. Миигин Георгий Дмитриевич мөҕөн уотун үлэбиттэн уһуллар буоллум диэн. Көрөрө Дьохсоҕон сүөһүлээх, сылгылаах подвалларын барытын көрдүм. Барытын көрдүм. 16-бын икки төгүл толорон 32 оҥордум. Өссө кэлэн көрдө, эмиэ туолбат буолла. Онтон өй ыламмын Ытык Күөллэр биһиэхэ сир арендалаан оттууллар диэн. Дьэ ол испиэхпин Ытык Күөллэр кэллим. Аны буолла биирдэ эппитим прокуратураам сэннэр аны подвалы чүүччэйһэйдэр диэннэр туохха тиэрдэллэрэ буолуону көмүскээн диэн. Көрөр 68 мүһэни биэрдим. Федоров Николай Николаевич. 16 оннугар. 400 таха бырыһан толорду былааммыты. Аны дьиэ диэн былааны тиэрдибиттэрэ. Нэһилиэктэргэ биирдии дьиэни хайаан да олоҥхо дьиэтигэр тугар территорияр тутаат диэн. Ону Хөлөтүн Николай Пектисевич диэн биир бригада тэрийдибит, аны биир бригада Петров Гаврил Полосонович диэн. Икки дьиэни тутан таһардыбыт. Олимпийскайга. Олимпийскайга. Бииригэр буоллаҕына староста Николай Петрович диэн аан дойду кылаастаах маастар киирдэ. Бииригэр культура управлениетын начальнига Балаһов Виталий Гаврилович киирдэ. Онно олорбуттара. Онон икки дьиэни биһи тэҥҥэ тутан эмиэ хаам эрдэ бүтэрэн турабыт. Хаам эрдэ. Аны буоллаҕына культуралар көрдөһөллөр. Өксөкүлээ Өлөксөй аатынан туохха көһөрүллэн турар дьиэни суоруна буоллаан хайаабытар Давигмызартан. Үрдүн барытын уларытыҥ, истиэнэтин барытын уларытыҥ диэн дьохсоҕоннорго Өксөкүлээ аатынан оскуола түһэрэн булааҥҥа да баар ханнара. Бар бар. Ону буоллаҕына хомойуох иһин директорбыт Потапов ини уһатаан испитэ дьонум уоппуска баран ол гынан баран Татарина Бананы Иннокентьевич салайааччылаах биригээдэ оҥороммут хорох күн массыына автокран, хорох күн пионер кран, хорох күн маннык туохтаах элбэх баҕаны хантан баар маһы кэт лесхоҕа кытта кэпсэтэбин диэн хабыс саҥа мастары киллэрэн үрдүлээн туун оҥорон аны хаҥа буор кутаан онно кырыс оҥорон барытын бүтэрбиппит эрдэ. Суорун Омоллоон наһаа билээбитэ хаачыстыбалаах диэн уонна онно утуйар буолбута. Күнүс кэлэн онно сүбэ хаҥа баҕайы маһа хаҥата бэрт буолла. Утуйар уонна хайгыыр Михаил Лукич Баһыыба диэн кини миэхэ сылдьааччы биэһэ сылгылаах буолан киниэхэ убаһаны түөттэ дьиэтигэр киллэрэн турабын. Даже куоракка биир өрөбүл күн чааһынай массыынанан киллэрэн турабын, онон билэр миэхэ сылдьааччы. Аны туох Георгий Дмитриевич Эһэ дэһэт түөрдөн түөрт эрэ киһи кэлэр спортсмен. Уонна алта киһичэ тренер представитель хуоппарыйым буолар. Биэн киһи расчетынан. Бахайда биһи түөрт күнү быһа аҕыан сэттэ киһини хаҥаластан түһэрэр. Аҕыан сэттэ киһини. Земляктар кэлбиттэр. Оннук элбэхтэр эбит. Икки дьиэттэн биирин була атын улууска биэрдилэр. Хаҥаласка уота онно биир дьиэбитэ түһэрдибит уонна туохха Дьохсоҕон детсада 60 киһи түһэрдэ. Онно уонча душ оҥорду, уонча киһи. Алта киһи биир душ баар буолуохтаах диэн требование турарал. Хаҥа душ, туох барыта үчүгэй баҕай. 60 киһини онно түһэрдибит. Уонна дьиэбэр буоллаҕына культура управлениетын начальнига Хаҥалас туга спорт комитет солбуйааччыта аны туох депутаттар эбиэттэрин председателэ дьиэбэр бугатын аҕыс киһи хоно сылдьар постоянно. Оннук үчүгэй элбэхтик тэрээһиннээхтик кэлэн ити ыытыллан турар. Дьэ киһи элбэх этэ Спортсмен да элбэх, аны ону обслуживайдыыр туох да элбэх. Киһи элбэх. Ону автобустара кэлэллэригэр көсүөхтээх буоллаан адьанан хаалан туох буолла. Ону эһиэхэ этээринэбит. Дежурство оһоҕо эбит. Чупрова ким Ульяна Никифоровна оҕото олорор. Боруоста кини ыгыллыы бөҕөтө. Онноор Ньурбаттан Петрова бара Чевин этэй. Андреевна. Андреевна кэллэ. Мин билэр буллаан. Дороба баҕа. Регистрациялыыр эрэ уонна кумааҕы эбиэр хөптө. Хаҥалас головата бу ким Анатолий Анатольевич Добрянцев кэллэ. Но аатын ааттаах эйиҥ кытта кэпсэтирэйиппин диэн дорооболоһон дьаһаҥа билсэ. Бары көрө туохтарга түһэллэр, ыалларга. Хата Максимов Николай диэн суоппар баар буолан урукку райком суоппара. Уулсалары хороҕон билбэппин. Киэһэ алтаттан сарсыарда түөрт аҥаарга ыла дьуһурство олордум хабыс саҥа массыынабынан. Ульяна Никифоровна олох ыыппат. Бараарын ахына ытаар ытыы хараҕа хутта олорор. Хайдах таҥмаппын дии. Да Делегациялар кэлэллэр. Онно аһыырдар онно баар буолла. Араа оскуолаларга сельхозтехника дьамнаһатан хирдээн массыынабын миин батыһын диибин. Уонна утуйар ирдэрин булларабын. Аны наһаа элбэх киһи буоллаҕына чааһынай ыалга түһэр. Бу уулусса ханна баар дии. Нүөмэрдээхтэр мин. Онно эмиэ ирдээн илдьэбин. Хороон массыынабынан илдьэн биэрэбин. Да түүнү быһа үлэлээтим этэ. Хата улуус дьаһалтатын, улуус дьаһалтатын дьолугар мин дьонум автобустар альянаалан Майаным Бэстээҕи аһаннар түүнү быһа оҥостоннор сарсыарда түөн аҥарга тиийэн кэлбиттэрэ. Оноҥулу барытын көрдүм. Онон инники туора дьуурунай массыына наада эбит. Ульяна Никифоровна просто махтаммыта. Аны туох аттары түһэри. Хайаан да ол ипподромутар атта сүүрэллэр, оройуон баакалар, ону барытын дьохсооҥҥо туохтаан Эгэ дьохсооннор маны барытын баскытыгар ылан ыалларга түһэриҥ, аттарын тутар сирдэрин оҥороҕут, хоннорор иһин оккутун бэлэмниигит, баайаргытын иһин Да ыал баҕа түһэрдибит ээ. Аны ол биир үрдээччи эрэ кэлбэт ээ. Кыалай оройуоҥҥа алталыы эттэлии киһи кэлэр эбит. Ас сирдээччи били туохтар. Аны ыал баҕа киһи бөҕөтө хоннордубут оттон уопсай диэн ноһуох этэ. Аны ити быһыкка. Быһык буоллаҕына биһи тиийэ сылдьыбыттарыгар Георгий Дмитриевич бэйэтэ тиийэ сылдьыбыта холбуйааччылар иһин бааллар этэ. Ону уопсай мунньах оҥордум. Дьохсоҕоннор уубутун ыыппаппыт диэн. Оти этэр Тарбааха Уйбаан Пиевин народный контроль бэрэссэдээтэлэ орденнаах сельсовет бэрэссэдээтэлэ хаҥатан ата айдахха боруоса баргыты олорор. Олох биэрбэппит остуол охсор. Дьүлэй онно. Халадаха истибэт. Хери хери ветераны буолла. Ону олох куоластан хайабаппыт диэн, ууну ыыппаппыт диэн. Ол гынан баран наар күн аайы сылдьан көрөбүн ити туох баар буолла билигин Өксөкүлээх скверэ. Ол анныгар водокачка бар этэ. Да бочка, тимир бочка баа таҕыста. Мин түөрт бочканы аахтым. Аны турбата 12-11 турбама айарайан турар. Аны аны бадараана Таатта бу сүнньэ кэлэр буолла. Хин биир парка барарга Тааттаны көрөн барар буолла. Барыта бадараан тахан турар. Оны ана каян халла арааты уутун ыһыкпын. Инньэ гынан табаарыспын Охот общество председателин тыыл бэтэрээнин Давыдов Көстөкүүн Илларионовиһы киллэрэн массыынабынан хаста да көрдөрөн ээҕин этиттим. Уонна нэһилиэнньэттэн уораммыт Сопронов Анатолий Георгиевич билим баар хуоппарым мин уонна кини буоламмыт специально Давыдов Косталын үс лапаакалаах үс киһи кистээммит хастыбыт кимиэ дэппэтибит. Уонна андаатыра андаатыра лятта диибит. Да-да. Хоруйан специально үс күн буолуон иннинэ уу тиийиэхтээх диэн хуоттубут аны. Алдьахайын билэбит. Хаһан ытык боруолуттан уу ытык күөлгэ кэлэрин точно билэбит. Үс күн иннинэ просто кэлээн тыы домуора ханта кэлбит ууну дииллэр бар. Үс сыл устата биһиги Унаарап буоллаҕа диибит андаатара. Онтон үс сыл буолама Михаил Лукич ханнык эрэ мунньахха билинэн турар чиэһин. Мин этим андаатара. Аны бэйэбит инициатива көтөҕөммүт ити победаны аастахытына адам айылгар туруурбут сир барбыттар. Онтон тыаттан ити бу оҕустаах киһи бар дии. Онооҥҥылы суол икки өттүн барытын арааны, бытыыкканы, маҥаны барытын ыраастаан 400 хас эрэ чөмө оҥорбуппут. Ону киэһэ аайы уон бииртэн киэһэ түүн баһар барбат буолла. Уматабыт, ону үчүгэй баҕайы маннык туора били былыргы хэриилэр кэмнэрин курдук асаадалаан олорор туохтар курдук киэһэ аайы уматабыт уонна хонтуруоллуубут. Инньэ гынан ыраастаммыта кырдьык. Ити оройуон оройуон улуус комиссиятынан оннук дьаһал хуоҕа бэйэбит оннук этэ. Чиэни билинним батта. Билинэн ээ. Чэ манна түмүккэ эптэ биир тыл этэбин ити дьуһурсу баар буолуонна да хайан да ону толкуйдаан ааспыт сырыыга ол хуоҕа потому что анаммыт суоппар атын үлэ ыытаам испэттэринэн аһаҕас буолан хаалбыт. Онон хайаан да баар буолуон наада. Дьоннору түһэрэргэ. Уулуссалары билбэт буола. Араас дьон ишиттэн кэлбит дьоннор. Онноор мен хорох уулуссалары билбэт этим оччолорго. Аны иккиһинэн буоллаҕына туох спортсменнары үчүгэйдик көрүөххэ Туора күөлтэн ити оҕо оонньуур. Олох кыайар кыайар сөптө. Ол гынан баран кыаттарар оҕо киирэн зачет биэрэн биһи иннэ баалы хүйтэрэн турабыт. Туора күөл явно кыайар. Ити Ооков Олег Дмитриевич хойукка дылы этэр. Фамилиятын өйдүүр умнам сүт. Ону бэйэт бэйэтигэр перекидкалаан баран, оло явно оҕо зачет биэрбэтэх. Ээ, оннук диэн. Онтон кинини кыаттарар оҕо киирэн баран аны хайа эрэ улуус протестаан ол оҕо вообще тэбиллэ хаалар. Сыыһа оҥорон. Протест түһэрбиттэр. Хабылыкка хамска. Сыыһа оҥордо диэн. Инньэнэн ноль. Аны иккиһинэн буолла ити дисциплина. Ити үчүгэй баайдык эттиҥ дии. Бэйэтэ полицейскай ол аны милиция киһитэ эрээри иккис күнүгэр хойутаан кэлэн национальнай саныыга права. Дьэ. Үһүс киһи буоллаҕына туохха? Артур Феофановы эккирэтэн да тренировка хүрдөһүр. Мин земля. Попов диэн. Мин була хаһытыбын, аны киллэрбэттэр. Тренерини көрүөхтээх буолла, этиэхтээх. Э, Коля, идание. А, идаҥа, Коля, Попов. Сүүрдө хүр. Мин кэлэ-кэлэ хаһытыбын, хүүрүмэ тохто диэн. Ону киллэрбэттэр, мин атын киһи буолла, голова буолла. Ону көрө дьаллар киһибит хениэтэ эстэх. Бүттэхпит дии. Дьэ, дьиҥнээх үүрүүгэ аллахардык эмиэ барда олох. Баран баран эстэн хаалла, туораан хаалла. Ноль. Онон явно үс место болар. Итинник моменттары көрдөххүтүнэ үс место болар бу хаалбыта. Вообще туораан хаалла. Инника төрүҥү учуоттаныҥ. Баһылыктар ити курдук инициативалаахтык уонна бэйэлэрэ эффективнэйдик улуус кыра итэҕэс таҕыста бэйэлэринэн бүөлээн үлэлээн хамнаа олоин көрбүт. Ол иһин көрбүппүт. Бэрэ Түннэри үлэлэр. хаһы да буолан таххан. Маппа Матвеевна ханнаны? Владимир Якентьевич. Эн этиэҥ этэ Володя, этэн баран бара. Кэпсээн баран бара, билигин биири. Этиэҕэ чэбили. Володя, кэпсээн баран бара. Кэпсээн баран бара, билигин биири. Эдик туохтар. Тоннору кэтээн болор обутуга. Бу лөгүрүлэлээн хамнаан баран билигин. Давай, бара, тохтара кими Володяны хаҥардыахай. Володя, Володя, кел, кел, кел. Хүддэ улахан үлэни бу Таттинская по диэн кини этэ оччотооҕуга. Ээ, сөп сөп. Ондо били туох баар ким да кыайбата автоматизированный систематын кинилэр бэйэлэрэ оҥорон киллэрбиттэр барытын. Бэйэбит дьоммут. Ону билбэккэбит кэтэһэн олорбуппут хаһан кэлэн биһиэхэ налаатталан кэпсэ. Себебин кылгыдаах кылгаста кэпсиэ. Сүрдээх ити кэмҥэ сүрдээх ыарахан кэм этэ этэллэрэ. Эт аста кырыымчык, Хачыып суох, ону ити саҥа тэрилтэ тэриллэммит хобуоппутун саҥа оҥорон, буонньабытын ремоннаан, ону ити ити билигин карточка эбэппааны көрдөрдүлэр. Георгий Дмитриевич ити этэннэр дьонноро ыҥырыы таһараннар сүрдээх элбэх лыыкканы аҕалан туттарбыттара. Подвалбыт үчүгэй баай этэ, хаһыылаах кылгас үрүйэтэ турар. Ону буһарарга чааһынай дьон быһаллара туох эбит этэ. Мээлэ быһаллар, лыыкка мээлэ быһыллыбат ээ. Ону иҥиирин быһан биһэллэр, ону ити хаартыска көрөҕүт дии, уҥуоҕа даарыйан тутаххан тиийэн кэлэр. Этэ буолла бу дарахсан аалар. Ону була ити итинник да нюанс элбэх сыа-халты быһыы. Ол да буоллартан сүрдээх элбэх лыыкканы аҕаланнар сүрдээх үчүгэй улахан сүөһү дэгин элбэх этэ. Оттокута сүөһү гэн элбээтэ ону ити Варламов Зиновий, Чербоев Петр хас эмэ күнү быһа буһарбыттара. Сүрэ буоҕа. Лыыкка буһарар курдук эрэйдээммин ону көрбүтүм. Атыдьаҕынан эрэ киһи үлэлиир үлэтэ эбит этэ. Тимир атайдьаҕынан улахан баахха буһарар буоллаан дии. Аны буһара уһун. Ону ол наһаа уһуннук буһардаххына ити этэ тардар. Сылгы гиэнэ, ынах гиэнэ ону барытын көрөҥҥүн арааран буһараҕын. Һин исийэр киирдэххэ нюанса элбэх. Ол гынан барыта барытын иһин этэҥҥэ буһаран, астаан садаанньа толорбуппут. Уонна дьон Кэлэлэригэр диэн бу Георгий Дмитриевич эрдэттэн садаанньа биэрбиттэрэ. Үрдэ элбэх киһини аһатарга дьэ эти, арыыны, быыппаҕы, кымыһы. Онно дьэ иһит хомуоһа сырата элбэҕэ, сыра бөҕөнү көрбүппүт. Уонна ити туохтарга нэһилиэктэргэ ити десааттар иһин кэлэннэр буоллаҕына Оскуолалар, детсадтар кэлэннэр ас ылаллар буолла, дьоннорун аһатар. Дьон уол нуорма быһыытынан дьэ ол эрдэттэн бэлэмнээбит буоламмыт син барытын этэҥҥэ сыл атахыбыт. Онно буотун умнан билсин, үрдэ элбэх эт барбыта. Буотун уонунан туона эт. Ону эттэххэ дөбөн, ол гынан баран холобур бу билигиҥҥи кэмҥэ Сүрдээх ыарахан буолуон сөп. Оччо эти олохтоох эти хомуйан ылан аһатыам диэтэххэ. Эрдэ хаһааммыккыт да? Эрдэ хаһаанан. Күһүҥҥүттэ, буолар кыһын. Эрдэ. Хаас буолар буолла. Ону хаас эми сүүһү даҕаны ырыган, сылгы ырыган инэнэн күһүҥҥүттэн эрдэ хаанан, барытын эрдэ бэлэмнээн. Күһүҥҥү собуоттан Күһүҥҥү собуоттан хаалларан, дьонтон ылан, куһаҕан эти буолбакка арыйдатын кэм бытааталар эттэрэ амтаннаах эттэрэ гынан өссө бириинсиктиир этибит туох алаас эҥэр дойду сүөһүлэрин наар хаана сатаабыппыт. Специально. Или аммаҥадары уус Таатта эҥэрдэри Убаайаҕа эҥэрдэри ылбакка бу бэйэбит кэнэн бу бэтэрээ нэһилиэктэри эттэрин. Уонна арыытын буоллаҕына эмиэ Сайыҥҥы арыыны үчүгэйдик уурарга диэн арыыны сайыҥҥыны уурбуппут. Сайыҥҥы арыы дьиҥинэн амтана атын. Дьарыктанан ити дьарыктаммыт киһи ради билэр, кыһыҥҥы арыыттан буота атын. Уонна арыыбыт ити суордун билигин элбэтээрибит арааны көрүҥү оҥоробут. Ол аҕаны дьиҥнээх үрдүк хаачыстыбалаах Вологодскай арыыларга тэҥниир суорка таҥныыр үчүгэй хаачыстыбалаах, үрдүк сыалаах арыыны наар уура сатаабыппыт. Онтуон буотта да буолбат, уонна хаачыстыбата сүтэрбэт. Итинник. Ото кыра сыалаах арыы уулаах буоллаа дии. Иннинэ холобур уһуннук күһүҥҥүттэн сайын сайын уол ыһыаххыллыы уурарга уустук. Кини уутугар аһыйар Арыы буолтуу буолар Иннинэ тэрилтэлэргэ биэрэргэ туох баҕайы этэ. Аны ууга буоллаҕына биир эрэй. Ыксааммыт бараайыттан аҕалан турардаахпыт. Муус. Харалдантан. Камааһынан, порошогунан баран иһэр ууларын ыраас мууһу. Ону Санэпидстанция хотуна ким куорат кэлбит Игнатьева диэн баһылаах этэ. Кэлэн сорбу хордоото, дьэ уунан алия уоҕаҥын диэн. Ону бу бараайы уута бу баар диэн ыксаан уу биэрдибит. Ону бу санэпидстанция баран бэрибэккилэтэн баран кэлэн эттэ. Ыраас да уу эбит диэтэ. Биһи өйөсө ол мээлэ ыра ырааһын да билэр буолахпыт. Туох хаачыстыбалаах аттаҕыттан билиэхпитий. Ыраас уу. Нэ бараайыттан эрбээн ылдыбы саас дие. Ону ол дьэ ыраас уу диэбит диэн просто хайҕаан инэн этэҥҥэ хубу-хубу бэрибиэккэлиир. Ону биирдэ ол хобуокка киирэн этэр бу быыппахыт оҥоруутугар кислотнаһар баайсар. Арый аһыы гыммыкка дэгин билигин ити бэлиэп быыппаҕа куоракка бытын аатырар быһалаахпат да итирдэр диye оннуктун оҥороруммукка быһалаах диир онтон хэрэнэн дьэйин тугун тугун кыччатан астаан оҥордубут ону кини туох диир уопсайынан дьон иһэ ыарыйдаҕына Оттон биһиттэн астан хүнньүнэн сүһүрүү буолар буолла ис ыарыыта. Хүнньүнэ маннык эмтома. Ону улаханнык дьэ миэрэ тардыллыаха диэннээр күн аайы куттуур. Ону ыксаан биирдэ эттим. Чэкэбис маннык буоллаҕына биһи наһаа ыһыҥаламмаппыт. Бэйэбит даҕаны үлэлээх дьоммут. Атын дьоннорго сорох аһа астатын диэтим. Ыксааммын. Күн аайы накаас эрэйэ туга эрэйэ бу күн аайы кэлэн куттаан дьыала оҥоруом диэннээх куттуубун бэйэн дьарыктан. Хайыр тэрилтэлэргэ тутуохха да бэйэм мин тургубун иннэ диэтим сирэйигэр бэйэтэ балтаччы. Хаттах гына бэйэ дьыала бэйэ хаһаайыстыбаннай тэрилтэбит. Бэйэбит үлэбит элбэх. Күн аайы симиэрүү тыанар, арыы астыыбыт, собуоппут үлэлиир. Ону биһи үлэбит быыһар дьэ кыбыллан олоро сордонобут диибин. Ону буолла уол өйдөөтө. Бастаан кыыһырда, онтон баран-баран өр тохтуу түһэн кэллэ Игнатьевич. Үрдээх туох баа дьахтар эбит. Баһылык үлэһит буолла. Санэпидстанция хотуна. Дьэ кырдьык итинник кытабыллыы оһох биир тылы була үлэлиэхпит. Үрдэ элбэх киһини аһатабыт, онон хаачыстыбаҕа улаханнык эппиэтинэстээхпин, ону өйдөө диэн киһилии сиэрдээхтик сыбаата кэпсэттэ. Онтон дьэ үлэлээн бардыбыт ол. Ону ол эккэ, арыыга бу билиҥҥи ыһыахтарга мин аабар да ыарахан буолара буолуо. Нэһилиэктэр билигин дьон этэ туттарыыта үрдээх ыарахан буолара буолуо. Ол аҕана буолла дьон быыппаах, кымыс Үрдээтик асыыллар этэ. Ити кулаадалар эҥин биэ. Кымыс бэртээхэй биэ оҥороллор. Ону өйдүүбүн бу Георгий Дмитриевич кэпсэтэн. Онно Харалдаттан хатыы саҕалан биэрэл астаталлар этэ. Элбэх хатыы аҕалан астаппыттара. Ону хатыы аҕалан подвалга астатан баран оту арый да ыалдьыттарга делегация иһэтэллэр быһалаах астаталлар. Онно ол кэм Хатыыһы элбэҕи аҕалан баһылык аатын умнам истимэ Бэппаагэһи. Клим Голиков. Ээ, Клим таһынан ким эрэ эмиэ баар этэ. Олор аҕаланнар ол туттараллар. Онно отон эгэ дикорос, чучунаах үрдэ элбэх туттуллубута. Ону иһэр киирдэххиттэн үрдэ элбэх туох барар эбит этэ. Тэрээһин. Күһүҥҥүттэн саҕалаан. Дьэ. Оттон эбии эттэххэ ити ол Манчаары гиэнэ буолбакка туох тоҕуһуну сыллаах этэ дуу? Э ким Ойуунскай тугар? Сүүс сааһыгар. Онно хас сыллаах этэ онно истим. Онно ким Михаил Ефимович кэлиитигэр исписээлинэй этэннэр кус хаһаатыным элбэх куһу. Куһу хаанан дьэбэ сүтү үккэтэн морозильникка сүтэ тоҥотторон ыраастатан бэйэм көрө оҥотторуллан буһардылар Марпа лаах сиилэрэ бэлэх. Аны дьоһу бэрибэккэлиэн сахалыы лапсалатан. Yok кэнники. Ээ кэнники кэнники ээ тоҕуон 2 тыһыынча. 2 тыһыынча дуу 2 тыһыынча ааһыта дуу. Аны Онно уол Михаил Ефимович итилигэр киһи кус сиэмэрэн наһаа үөрбүтэ. Ону сөхпүтүм ээ. Бу кини курдук кыахтаах республиканы барыта кэрийэ сылдьар киһи ол көҕөн сиэмэрэн махтаммытыттан боростуой аһылыкка махтаммыт киһини көрө иликпин бачча аһаахпыт. Хим хим балайда саардым. Это астаан диэн. Онно Михальчук баар этэ. Михальчугу ыйдаан хаалбытым. Улахан маанньыча киһитэ кып-кыһыл сирэйдээх киһи куһу Михаил Ефимович куһу ийэбитин анараа киһитэ куһу быдыыламына хахалыыр. Хадьырыам истэ улахан баа буолан. Дьэ онно хааллыбыт. Ньүччэ киһитэ дыраанай оҕуста ыһыыра булуо диэн аабытым. Үөрэ дьэ Михаил Ефимович элбэх иһэр этэ. Уонна кэллэ даҕаны этэр дьэбилиэспит баар дуо диир. Ону ол үөрэ, үөрэни Хаҥаластар оччо үөрэ отунан үөрэни оччо оҥостубаттар баалаах. Оннук. Иннинэн наар үөрэни специально бэлэмнэтэбин. Кирбиэсээтэллэ кэлэр дьэкэйгэр бэлэмнэ. Барарыгар биир биэрэн биэрэ. Ону специально үөрэни ону хороҕор ыксаатахпына ол Тэрилтэ оҥорууга улахан элбэх улахан эйгэ оҥорон оччотоох курдук буолар сороҕор. Ону саатахпына сороҕор кэргэммэр Елена Пилимоновна оҥотторобун. Ол киниэхэ кыра гына. Специально сороҕун ол мааннай курупалаан бурдуктаан чэчирдик тупсаран тумалаан. Иннинэ наһаа үөрэр этэ. Ону үөрэ отун баҕас боростуой ас буоллаҕа дии. Ону наһаа сөбүлээн иһэр этэ. Уонна ити тугу Күһүҥҥү собуйка хаамай үчүгэй туохтары ис үөрэтин уонна өбүлүүр эбит этэ. Да. Туһуннук умата кэбит эбитэ буолла. Чурапчыга тиэммит, Чурапчыга исмине буһарбыттар. Мунньахха. Ону иһэн-иһэн анньан кэбистэ. Аһара хуйаан испиккит. Ылдьаа саад э ким Саадырын оҕонньор Өлөксөй ыйытар бу. Алексей Шесте. Оччо хайда оҥоробутуй диир. Баран Таатталартан үөрэнин. Ити да кэбистэ. Наһаа үөр этэ. Өҕө. Аны иһигиттэн баран ис буһарабыты үөрэнэбит Аны киһи киһи өҕөрө диэн оннук. Уонна ити кэнники боруобалаан ити билигин олоҥ бу сүдү үлэлэспитэ ким Семен Николаевич баар. Андоруап көмөлө хобуйааччым этэ. Уол. Билим баайаҕа баар. Баай. Уол уол сыдьаах асчыт уонна технолог буолла үөрэхтээх. Үөрэҕэ. Үөрэ технологтаах. Уонна аспирантура үөрэнэн иһитэ үөрэммэккэ хаалла. Үөрэн дии санаабыппын кыайан бараам испитэ. Ити киһинэн отонунан напиток оҥордубут соруйан. Ону хороҕо айар табылынна. Буруопкалыыр, бүөлүүр да пиибэ гиэнин курдук уонта таха градустаах кыһыларга оҥордубут. Дьону сөбүлээн иһэр ол Михаил Ефимович. Уол аспыт баар дии. Ол аспытын Хидеровна кэлбит боруобалаатыбыт. Ону буоллаҕына атахха охсор эбит. Бурдук туох да буолбаккын, үчүгэй баайы кайдык. Куттаҕар үчүгэй баайы киирэр. Киирэр, кэпсэтэр, хайыыр онтон туран иһэн олорон истэ. Ой, хайдах буоллум? Ой, хайдах буоллум? Ону билэ атаар охсор эбит киһиэхэ. Ону тэрээһин охсонон хайа да киһи биир сөбүлүүр аһа бэйэтэ баҕарар аһа иһин киһи тусуспа быһылаах. Ону ити туохтуур бу эрдэттэн Манчаарыга тарааһыны дьон барыта кэлэрэ буолуо. Көрүөххэ Көрүөххэ наада. Уонна туох эти аһы дьэ бу күһүҥҥүттэн баһылыкта көмөлөсөхтөн өр кыаллара буолуо. Уонна бу тэрилтэлэргэ уустук буолара буолуо. Аҥардас тэрилтэ. Холобур баайаһынан уонна бу билиҥҥи Таатта туһунан хомуйаарыннахха уонтан таха Дьэ 15 иҥ туона эт наада буолара буолуо. Хас да туона арыы. Ону туохтурга буох наада. Эрдэ күһүн хаамматахына хаас кыйа хааммаккын. Хаас ыраах албас сүүһүнэ ким хаачыстыбата да суох уонна оччону булбаккын даҕаны. Уонна туох диэн ааһан ылын. Декорочкин диэни бу күһүн биваскастар буоллар ити отону араана көрүҥү барытын нэһилиэнньэттэн билигин тутар кэм буолла. Ону тутан кэмэн кэм хаһаныха баар ити. Спортсменнар ити оҥорор эрдэххэ сылдьаллар этэ ыһылына ол муус ыйын курдугун аһа күүскэ иһэллэр ити спортсменнар. Кылааска дьэ. Туох да иэдээнник кылааска элбэх паайын иһэллэр. Киһи бөтүөнүнэн просто не час иһэмиэл. Оттон минига сайы иһэр балыктар. Оннук. Здоровый дьэ. Отоннуур үрүө хойутаан эрэр. Бүгүн күн бүттэ. То кento хомуйар баллар. Тэһэп бэрэ махта. Кешөй баатык баран Егор Никитич ити тугу халҕаан этэрэ туох этэ Аммаҕа олоҥхо ыһыаҕар хас убаһаны билиннээбит ааспыкка Ахсаана 200 тыһы. 200 уба. 200 200 такого билиннээбиттэр. Олоҥхо олоҥхо ыһыаҕар бу Аммалар. По факту Аҕы чэйин хөп буолуо сөп Биһи нэһилиэктэрбитин кытары олох күүскэ үлэни ыытаммыт ити 220 убаһаны бэлэмнээбиттэр. Астаабыттар. Аммалар. Сөп. Барбар Ильична, Мапа Матвеевна, тур. Хос көмө буолар. Кел. Көтөлөр улахан баккалар. Баран эрин. Тэһэн Түөлбэҕитин. Аһылыкка самое главное үлэни Маргарита Николаевна дьаһайан ыыппыта. Уонна билигин куоракка сылдьарынан бүгүн суох. Кини түөлбэлэри барыларын наһаа үчүгэйдик дьаһайан ыыппыта. Биһи балаҕана онно киниэхэ көмөлөһөөччү эрэ, кини ыйыытын толорооччу эрэ этибит. Онон биһиги Николаевна ити үлэни билигин эмиэ кини бэйэтэ баһылаан-көһүлээн ыытыан наада. Онно ытарха буолан эмиэ рукубу курдук төһө кыалларбытынан көмөлөһүөхпүт диэн эрэ этэр туруктаахпыт. Наһаа эппиэтинэстээх дьыала, аһылык дьыалата билигин тем более бугатын улахан эппиэтинэстээх, улахан бэрибиэккэлээх буолуо. Онон онно саан эпиит эмиэ адьас бииргэ үлэлэһиэн наада диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Дмитрий диэн маннык ханы бары ыалдьыт барыта кэллэҕинэ хата көрсүһүүттэн уонна хата хатаргыттан тулутаабыт да. Хобор биһэ маа тиһэххэ бартахна наһаа үчүгэй көрүстүлэр. Наһаа үс күнү быһа просто босхо аһаттылар. Наһаа үчүгэй хараманна онтуота наһаа улаханнык баһаарар. От ити олоҥхо ыһыаҕар буоллаҕына биһиги эмиэ аска эппиэттээх этибит. Ол аска эппиэттиир буоллаҕына наһаа элбэх бирибиэккэ, олох просто бирибиэккэ буолан ааһар этибит. Бары санитарный барар этибит, уобутун хаабытын наһаа бирибиэккэлииллэр этэ. Тоҕо элбэх бай киһини мунньан баран ол элбэх бай киһи эмискэччи бары хутуллан халлааны вообще ыыппыт оонньуубут оонньуу буолбат буолла дии. Ол иһин буоллаҕына наһаа эппиэтинэстээх үлэтэ ас үлэтэ диэн. Ото билин, конечно, ити чааһынайдар иин баа бааллар. Урукку курдук буолбатах, биһиэхэ урук чааһынай иин диэн суох этэ, аһатар сибитэмиэ аҕыйах этэ. Билигин үчүгэй баатык иһин бары аполар итиин чааһынай тэрилтэлэрин аһатыахтарын сөп курдук. А так былаана мин былаана именно тугу аһатардым дии гербинидериш. Кэлбит олох президени аһатар биһиги. Анна Никентьевна Попова, Амосова Анна Николаевна буоламмыт үһүөн нар ити улахан дуоһунастаах дьоннор аһатар этибит. Атлас Иванчиктын. Просто тугу барытын олох барыта ыппырас туһунан дьиэҕэ олороҕун уонна мэлэх официальный дьоннор батын аһатар этибит. Онно кырдьык ити президент Николаев олох просто бэйэтэ кэнэ сынньанар, спокойно хайыр наар маннык элбэх пакини сылдьарга халайаллар була дии. Ол бириэмэ кэлэннэр хынньанан иин бараллар этэ. Аны Георгий Дмитриевич олох просто нырык ирдэбиллээх, олох просто барытын көрө сылдьар, уонна туохпутун барытын наар бар гынан биэрэр. Тойхана салфеткатыттан иһитиэр чиийэ барыта баар буолар онно биһиэхэ. Хайтах киирэн тахарбыт, хайтах аһатарбыт менюбутун барытын хэттэтэ бирибэкэллэр этэ. Онон аһатар этибит ньирэн эмиэ наһаа эппиэтинэстээх бэйэлээх дьыбыппыт аны Иннокентьевналыын. Уонна олох аста да биэс часка кэлэр этибит солдаттар курдук, уонна киэһэ олох просто барыта бүтэн барар онно сылдьар этибит. Олох уонна бэйэбит биирдэ да көстүбэтэхпит даҕаны. Астыгыс тыйдыр ити этэр хатыстар Анна Иннокентьевна наһаа үчүгдүк олох блюдалаан, оформлениялаан биэрэр этэ. Ону биир килэрнэбит шибатык аһатар этибит. Оннук этебит да. Наһаа эппиэтинэстээх. Ону холборон маннык мэлэх поверхностын олох көрбөккүн. Бартан наһаа туох этэ. Четко булуохтаах барыта. Эргэ урха туох тонона туох кинини бата этикеткэлээх алын биһэ ооржу күн туттарар этэ. Это буолуон иннэ күн батын туттарар этэ. Оны биһи суйан таран бартан сервировкалаан биһэр этибит. Инигинэн наһаа эппиэтинэстээх үлэһэ дьуотту бие Анна Никентьевналын, Атласова Анна Николаевналын. Уонна тон оннук же курдук чебаты барбыта. Диэхпин баарабын уонна Георгий Дмитриевич кытта мен 10 сыл быһа бииргэ кинигэ халдаах буолан үлэлиир таамч. Ненчи бай. Кини да биэринэһин ыламмын эрэлгэ тахыбыта кини миэхэ дьэ туттарбыт этиэрэлэ. Кини онно дальше үлэлэтэмч. Онно наһаа махтанабын. Эн баһылыктартан Михаил Кустик киэҕэ тэҕэччи талада. Өтө күөлү бэйэттик кэпсигин. Это туох буолла? Билигин урукку кэмҥэ теннир теннир туох ох тэриигэ. Тойга турку кэмҥэ норуот арыы атын этэ буолла дии. Арыы истигэн хоҕус диэтиэххэ Билиҥҥи курдук буолбатах, наһаа дөннүбүт бары үп-харчы да боппуруоһугар. Маны мен туга да оттон оччолорго бит дьон туох это би наадалаах туох батын биһиэн оҥорбуппут субунньуктар интен буолбуттара манна кэлэн тустаах урдахпын торуоппут ити Михаил Лукич бастыгынан оҥордум диэн кэбистэ гына бастыгынан оҥорбукку гына этим гынама боллор чэ боллор чэ баар икки син буолла бастыгынан бии быраат Туохха эмиэ оҥорбуппут, били түһүлгэ эмиэ балаҕанынан оҥортооппут, ону эмиэ бастакынан эмиэ оҥорбуппут биһиги. Онтон инник үлэлэ барбыттара. Оны мин туга всех баар ити кыра маннык мин маннык этэбин дьоҥҥо кыраны үрдүнэн ааһымыахха диэн. Те холобур оннукка биир туох тахсыбыта. Мин обычно мин туртойоххо да активка хаса да кэлэммин маны кэрийэн көрбүтүм тугу. Түһүлгэни. Түһүлгэни. Барым паркаманы гиэммин эрдэ оҕус кэлэммин каҕатыбыт олудьуна кэриэм туалетта барда көрбүтүм. Туалетте хаҥарды бүппүт этэ. Кырааскаланар Түүн. Түүн. Ол түүн бүппүт. Оны буквалара хуох. Хасыды мен кериден. Хасыды. Оны манна sonra мишени көстөмүн этэ бу да. Туалету буквата хуох, буквата тотары. Чигдо ичээ туна маны туга хөрүбүттара. Хорох туалеттарын наһаа элбэх туалет туппут да сиэбэт. Хорох туалеттарга орто туалет буолду диэн мөҕүллүбэт. Онно хорох туалеттарга успедан билет туруорбаттара. Онно короса никто таххажет. Тем көбүтэ бар көрөктөбүт уругана Койта хин успедан эдо соқтуатабыттара. Иден кудуктата бааллар, ата билим кажет би билени үлете барар. Раадантан ари мөртөхпүт дьон силлик истибэк кэмэтин үлэ барар, тымыһанабатын тупсарыахпыт. Арыйда буолуоҕа. Конечно, ол баҕана барыта туолара буолуо буолуо гынан баран. Дьонну кудунтан дьон кэккэтинэн мээнабар дьон титэҕэ диэн бэйэм Уолбаны растаан сүйэн. Те уолбаны уолба кыра буолла. Ол Викторовна олорор ортон биһи манна үлэбэт үлэ тааппыт оччолорго. Кил ханнык туохтаабаттан дьон кэккэтинэн ыртахпыт. Ким ханна үлэ оччолорго дэмин дьон Арый атын этэ. Билиҥҥи курдук буолбатах. Чычымахха хотоннорун барыта эмиэ хомуйан биспиттэр. Оннуттан оннук туу техниче. Все бада бары бииргэ үлэхэйин, баяр семенүт толу түмсэммит кыдьык кыргыз кэм хаалла. Самое главное биһиги үөһэттэн өйөбүл ыллыбыт, оттон бу бу мэһэйдээбэтэҕинэ туох буоларын билээт, то мэһэйдээбэтэҕинэ үп-харчы арый кырыымчыктырда бары билээдьаат барыбытыгар охсон эрэр ону Улахан охсубатааны тутуларбыт барыта бүтүөхтэрэ диэн биир кэринэбит. Онтон Манчаарыбыт көспөтөх ханнык диэн билин ханыбын бэйэм испэр сиэн эттэхпит. Эп. Не курдук Эп. Афанасий Мадулович спортивный оонньуу хайдах биһи төрдүс место буолла, бэһис место буолла. Өссө үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым. Тойчолорго 99 сыллаахха Хабааннаах хайа тэрийбиккитий? управление уонна спорт уонна молодежь управлениетын начальнигын үлэлээбитим. Василий Хрисапович Кашкин хаҕатта үлэлээбитим. Онтон бу билиҥҥи туохха кырдьык Егор Никитич сөпкө этэр. Били ханнык баарар сиргэ дьон аһара дьоно аалла, төттөрү үнүөх буолааллар, дьон өлүөн баҕарбат буолаалла. Урукку курдук бу 99 сыллааҕы, 97, 98 сыллааҕы курдук буотах, урут урукку өттүгэр дьон көнө баҕайытылар, истигэн баҕайылар этэ, үллүөхтэрин баҕараллар этэ. Мин куоракка киирэн тэрилтэ тэринэрбэр олох дьоннор баҕара тураннар үлэлииллэр этэ. Билигин олох үлэлиэхтэрин ким да баҕарбат. Оонньоттор мээхтэр үлэлииллэр. Вот. Онон, конечно, бу бүгүҥҥү мунньахпыт сүбэ мунньаҕа буолуохтаах диэн өйдөнөн кэлбитим. Оттон бу ахтыы курдук буолан эрэр. Конечно, ахтыыттан эмиэ бу бүгүҥҥү билиҥҥи салайааччылар эмиэ туура талан ылыахтаахтар буоллаҕа. Ону кыратык ахтан ааһыахха. Бу биһиэхэ булларнаттан элбэх сбордар буоллар этэ. Ну, это, конечно, бу билиҥҥи салайааччы спорт үлэһиттэригэр биһиэхэ үллүүргэ чэпчэки буолар. Тоҕо культура өттүттэн бу Гаврил Григорьевич спорт бэйэтигэр сыһыаннаах. Айал Семенович эмиэ спорка олох чугас сыһыаннаах. Онон спорду олох конкретно өйүөхтэрэ диэн эрэнэбин. Онно өйүүллэр даҕаны дии То биһиэхэ улахан культура өттүгэр бэйэ пилат ким үллээбитин спорду олох Билбэттэр, тэйчилэр, администрация да бааллар этэ, бу иһигэ туох да элбэхтэ бараҕытый, кэлэҕитий, туох да элбэхтэ хаччыны барыгытый диэн дьоннор эмиэ бааллар этэ. Вот, аны булларда билиҥҥи бу олоҥхо онньуута Манчаары чугаһаабытын сибээстээн олох бу спорт управлениетын үлэһиттэрин олох чугас дьиэ диэн эрэнэбин. Онно хаччыны барытын Көрүллүбүт хаччыты барытын бу спорка биэриэхтэрэ диэн эрэнэбин. Бу онно налево направо туттарбакка эрэ. Онтон сүбэ өттүнэн буоллаҕына хайатахха куоракка билигин элбэх таатталар кыахтаах уолаттар бааллар. Онон оло открыто открыто кэпсэтиэххэ наада. Кинилэри кытта элбэхтэ мунньахта ыытыахха наада. Бу хаччы кыра диигит, ону олох кыахтаах уолаттар бааллар. Ону олору кытта сүдү конкретно манна именно бизнесменнэри ыҥыран кэпсэтиэххэ наада. Биһиэхэ мен элбэхтэ тиэмит спонсорство магнитофон буоллун, чаһыы буоллун диэн элбэхтэ спонсорство хайыр үтүөкэнэн баччаларга кырдьык бу Георгий Дмитриевич этэллэрин курдук хаччы олох кырынчык этэ, ол иһин наар спонсорствонан өйдүүрбүт. Хөп, оннуттан уонна куоракка кытта сүүрбүт. Онон буллана биир ханна эрэ сылдьа туох баннер сирин көдьөөн билиҥҥиттэн уже бу эһиил буолар бэбиэс сыллаахха Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ буолар диэн баннеры иилиэххэ наада. Уонна бу границаттан хаҕалаан, бу кыйыттан хаҕалаан уже билиҥҥиттэн баннердары эмиэ иилиэххэ наада. Тоойдохо мен бүгүн айнаан кэллим туох да суох. Бу аҕай хонук хаалла эптэ. Туох да суох. Мен бу холоро билбэтим өтө олла бу эһиил бу Ытык Күөлгэ туох болорун билбэппин эптэ. Эптэ. Хиригиддик уонна конечно ол ти Дэриэбинэлэр бу комиссия үлэлиэҕэ Таатта улууһа элбэх улахан тэрээһиннэри тэрийбиттэрэ. Оннуттан ити Бүлүүгэ буолбута диэбэт да. Ол онно ити Россияттан олох күстээхтэри аҕалбыттара бат. Ити онно Батта. Онно бат Андрей. Бүлүүгэ Бүлүүгэ Мачаары этэ. Да, аҕалбыттара батта. Мастадыктар. Итинник ити курдук эмиэ туора маннык фишка булуохха наада. Фишка булуохха наада. Ото биһи бу 99 сыллаахха ыыппыппытыгар булана хаамай ту фишкабыт диэн бу Георгий Юрьевич этэрин курдук массыыналарынан кыайбыппыт. Ханнык даҕаны улууска иччэ элбэх массыына Онньоммотоҕо. Вот. Алтыс колоско. Хөп. Оны то колоткуну буллана, касан көрдөхүллана, колотку буллана, аан бастан Нөрүнгүрүттэн күрэхтээгэ бүтэ, манна Каратай биригер, первой школаға. Оны первой школаны катылыга директор дагына арендатын касы бире буллана, качытын бардын бере буллахана бирэбин өтө школадан. Аны обычно күрэхтиге аяк багы келәчи ди. Ол эм буллана, эчелар дейбит. Онтон Колокко улана массыната Москвинен айнаниан алдьанан соһуллан кэлэн бу туохха охчуттар туохтарар онно маат парахтаабыппыт онно хуопарынан иккиэн хоммуттара ким да онно түспэтэ иккиэн онно түспүттэрэ онтон бастыы күнүгэр Колокко уонна Хуопара олорон эрэ көрөллөр мен аттыгар олорон эрэ истэбин аны послушай послушай какую команду дают слушай дииллэр да хаанды истэ олорор этэ онтон тек улахан ыйааҥҥа таҕыста үһээттин устан үстэ дьоно бары уу дии түстүлэр онтон аяк баки көрөөччү Эбэтэ ке олох мисте бол тоҕус толору. Ол кини маннык тугун да көрөөрүлэр, быһытын таһаатын көрөөрүлэр. Аа, маннык гынан хайыр хапта. Уу, ыдыры бахачы кибитэ. Мен онно көрөм, фу, бастой. Диэбин хадар хотя бы ханнык көрө бырыһыны бырыны туга диэн. Аа, ити көрдүк. Онотон ити эме А? Картайка кепте. Мотоцикл. Мотоцикл үйәмәрді. Мотоцикл. Минскэй Минскэй мотоцикл. Минскэй. Мен бэм дьоммор оттон эрэнэбин биир туох баар кыахпытынан көмөлөөх Вот. Онтон биһи бэйэбит оттон Туймаада уолбалара диэн группалаахпыт оттон бары туохтарынан хаччылар аҕалан туттарбыттара. Онтон дөссө эдэр ыччаттарбын кытта билигин үлэлээдибин. Эдэр ыччаттарым сүр баайа коллективнай баай уолаттар мебель оҥороллор, оннук маннык туохха элбэх уолба уолаттара бааллар. Ол олар эмиэ кыттыһаммыт эмиэ хайыахпыт дииллэр. Оттон биһи эмиэ туора туруохпут суоҕа. Главное, оттон түмсүөххэ наада. Уонна спортсменнары өрөн иһиэххэ наада, өрө тутуохха наада. Вот так. Маргарита Викторовна даҕын да. Егор Николаевич барта этэн кэбистини. Тэрэ ким аны баҕалаах тар. Чымнойбут хаҥара олорон сүтээҕи. Ол туох сен буолла Ол туох сен буолла Билин була миин күлүү гыналлар. Бу Ваника группалаахпын. Булабыт баскыняй Ваника. Ону эһиил этэллэр. Эһиил Афанасий Мудлович бадараагын букуллан букуллама тиийэппит дииллэр этэ. Ону банниктыр инигин дииллэр. Итини күлүү гыналлар. Күлүү элем оҥостон. Аны мунтаатар миэ маннык буолларын маннык ыыталлар эбитэ. Биһиги бу эбитэ кустуу орон кыры кыры массыынанан дииллэр эбитэ. Таатталар ий уолгутун хаан оҥороодуй дииллэр эбитэ. Или бадарааҥҥы уккуллайдар то дииллэр. Суол өттүнэ. Суол суол өттүтүгэр этиим эрэ. Ото туох дии. Биһи суолбут федеральнай суол сэ. Энне буллаҕына ааспыт Уопсанан туох эбилиҥи от былаана туолуута аҕуһан бырыһан турар биһиэхэ. Ааспыт нэдиэлэҕэ 74 бырыһан этэ. Эбилин аҕуһан бырыһан. Ааспыт нэдиэлэҕэ уонча күн анараа өттүтүгэр буола Уус Алдан 103 бырыһыаны толорбута. Отун туолааһына. Биһэ була аҕуһан бырыһан. Сүрүн биричиинэтэ буоллаан бу ардахтар мэһэйдээтилэр. От ыйын 13 күнүгэр буоллаҕына Ил Дархан кэлэн мунньах буолбута. Тыа хаһаайыстыбатын улуустарыгар баһылыктара кэлэннэр. Манна буоллаҕына кэлэригэр буоллаҕына министр тыа хаһаайыстыбатын министрэ кэлбитэ улахан мунньах буолбута. Ону ол иннинэ мин буоллаҕына тыа хаһаайыстыбатын бу тэрилтэлэрин кытары актовый залга мунньахтаабыппыт. Ону сүрүн туохтара кыһалҕалара ардах уох диэн этэ. Бу самолет зондировщик кэлэн түһэр, хайыытара тоҕулар хайаан ардаҕы түһэриэххэ наада диэн. Биһи буоллаҕына туохха бу сайын бастакы аҥаарыгар улахан тон баһаардардаах этибит. Сөп. Эбилин буолла баһаардар түмүктэринэн буоллаҕына бу хассын Ил Дархан биир улахан мунньаҕы улахтаах баһаардар туохтарынан түмүктэринэн диэн. Онно буоллаҕына биһилин үчүгэй үлэлээх улууска ахсааннара киирэбит. Баһаар чааһыгар. Уопсайа тоҕус баһаардаатыбыт. Биир улахан баһаар. Уонна аҕыс атын, атын кыра баһаардарбытын кэмигэр суптуу тахсан бу локализация үлэтин ыытаннар суох оҥорбуттара, ликвидация буолбута. Ол була улахан баһаардар тахсыбатылар. Онно ардахпыт эмиэ көмөстө. Биһи бу таптал эрэл итэҕэл сылыгар кырдьык бу үөһээ айыылартан көрдөһөммүт ардах түһүөн наада диэммит баһаардарбыт тохтуура этиллэр отпут үүнэрэ буолуо диэн аһары көрдөстүбүт ту хайдах ту ардахпыт үлүҥээҥҥэ тохтообокко турар туох атырдьах ыйыгар ити туохтар усухаала хаябыттара синоптик дааннай ылбыттара күммүт өрүү-өрүү ардах этэ Ыйбыт туга күнүн ахсаанын таһардахха элбэх күн барыта ардах этэ. Бу балаҕан ыйа эмиэ ардахтаах. Да, ардахпыт эргийэн кэлэ түс да түс. Ол түмүгэр буоллаҕына былааммыт туолуута, оппут былаана туолуута ити аҕуһан бырыһыаҥҥа тэҥнэһэн турар. Эннэ буолла суолбут алдьанна. Туга буоллаҕына дорожнай буоллаҕына подрядчик буолан эбии оттон контракт түһэристэ 6 мөлүөҥҥэ. Ол да буоллар эмиэ ити туга туга туох алдьаныы түмүгэр бу туохтар буолбут. Эне буоллаҕына интернеккэ хоруйбуттар этэ таһаарбыт этилэр туох диэн. Айокка бу суолу туруоруспатылар Аммаларга былдьаттылар диэн. Аммалар хуоллара капитальнай ремоҥҥа киирдэ, оҥоһуллан эрэр асфальт хуол, биир хуолбут алдьанан бүттэ, хамсааһын суох, былдьаттыбыт диэн. Батсаапка эмиэ баара Ол былдьатыы, былдьатыы диэн суох иннэ. Амма хуола була республиканскай хуол. Үбэ хаччытаатын тугунан көрүллэр. Биһиэнэ була федеральный хуол булла дии. Үбэ хаччыта Москванан баһарыллар. Эннэ Ил Дархан була Москваҕа бара сылдьан Минтранс министрин кытары эмиэ туруоруста. Бу Ленскэй муостаны уонна именно Халыма федеральный хуолу. Быйыл буллаан оттон туох икки этап контракт түһэрсиллэн турар. Туох федеральный туох Бүлүү компания икки контрактаах. Оттон туга километраһа кыралар. Иккилии километрдаах курдук диэбэ курдук сөп. Буолан баран атын туга бу уосанан кыаналаах онну үптэн хачыттан тула була этабынан арахсаллар. Кыла маннык кэрчиктэринэ. Түөрт, түөрт проекка оҥоһуллан турар. Дьиэ булана Николай Николай Иванович Иванович Андреев этэр булла дии. Биһи подрядчиктарбыт барыта бэлэмнэр дии. Түөрт эннэ асфальтовый завод бэлэм олорор. Бу холобур эрдэ үлэ ыытан бараннар асфальтовай заводтарын даҕаны хомуйбакка олороллор. Түөрт баар диэн этэ. Ааһан иһэн көрөбүт дии. Ити буоллаҕына бу кырдьык Халыма уолун үбэ хаччыта көрүллүөҕэ, хаччыта тахсыаҕа, очо бу тэрилтэлэр киириэхтээхтэр диэн, үлэни ылыахтаахтар диэн. Ол онтон туох проега оттон оҥоһуллубута, проект баар. Только үһүс уонна төрдүс этап кэнэ ити экспертизаттан тахса илик этэ. Эһиблин буоллаҕына бу 26 сылга диэри диэн эмиэ маннык туох баар. Тардан биэрдилэр. Ото уопсайынан то балаһыанньаны өйдүүр буоллах. Ити үгүс балаһыанньаттан эһиблин туох буола турарын. Ол буола ити хуолбут буоллаан отто бэйэтэ бу хас 15 сыл курдук капитальный ремонт оҥоһуллубакка турар. Бэйэтэ подрядчикпыт дорожник бэйэтэ эннэ кыһалҕаны көрсөр. Туга буоллаҕына полотнота кэҥээн хаалла. Үбэ-хачыта нуорманан бэриллэр. Кини эмиэ ыарахаттары ыйын көрсөр. Онон бэйэтэ оттон дойду президенэ Путин өссө былырыын эппитэ, Колымаах уола оҥоһуллахтаах диэн. Билигин бу Восточная экономическая форумҥа Владивостокка эмиэ ити вопрос эмиэ элбэхтэ этилиннэ, бу Колымаах уола оҥоһуллахтаах диэн. Онуттан эрэнэбит, хаччыта көрүллэн бу ити уол оҥоһуллуо диэммит. Хэп. Асфальт уолугар буллаҕын Да, үчүгэй хуол. Билин холобур мииттэн эмиэ ыйыталлар сэ. Хуол хайдаҕа дииллэр. Хассар да айаннаастахха хуол куһаҕа. Эбиэттэн киэһэ хайатахха хуола хайыр, тупсар. Оҥоро сатыыллар, дорожнай оҥоро сатыыр, только бу туох буолла диэн. Кырыы элбэҕэ. Улахан массыыналар кырыылара элбэх буолан туох. Ситуация ол иһэтэбин. Бүгүн хоччото оһох. Ахсын эбиэттэн киэһэ үчүгэй буолуо диибин. Эбэтэр бүгүн үчүгэй диибин, эбиэттэн киэһэ куһаҕан буолан хаалбыт буолар. ЭДД сорто ити туох тэрилтэ. Күн аайы сводка информация ылабын. Ол хайдаҕай диибин. Бүгүн бу чааска диэн этэллэр. Бу чааска үлэ бара турар диэн. Эһиил просто тоттохона биир нэдиэлэ улахан масана келин бопторухана. Ата химмелер демилер. Эрдэттэн уруйсан. Оччоҕуна Тааттап тудорга 60 миллион соло оҥордо диэн кэлли дэ. Эмне просто содержаниелаахтар кинилэргэ. Содержание. Содержание көрүүтүгэр истиитигэр диэн. Бэрэ Ити 87 сыллаахтан капитальный ремонт буолбаха этэ. 18 сыллаахха оҥоһуллубут суол диэн. Онно ремонт капитальный ремонт буолбаха. Эмне холор өйдүүр патта дии урут балаһыанньа хайдаа Би куоракка айаннаан иһэммит Чурапчы уһуолаһаама куһаан диэн буолааччы. Тааттаа киирдим суолбут биэрдэ диэн буолааччы. Чурапчылар буллаҕына эмиэ тулуйбуттара. Тулуйан баранна капитальный ремоҥҥа киирдэхтэрэ дии. Капитальный ремонт буллаҕына ити твердо покрытие диэн буолбута. Холор суол текущий ремонт, кыра үптээх харчы капитальный ремонт диэн тоҕо этэллэр. Эмиэ то биирдиилээн дьон да. Хотя бы тугу асфальт буолбакка үчүгэй оҥоһуктаах дьону ыытан кииспэххит дуо диэн ону туруорсун диэн асфальт буола асфальт үлэтэ сыаналаах диир буоллаххытына диэн биһи оннук оҥорон кэбиһиэхпит оҥотторуохпут очоно булла туох буолан хаалар эмиэ асфальт твердо покрытиелаах туохха үлэҕэ биһи 10 сыл тэбиллэн хаалар туох буолан хаалар 12 сыл 12 сыл да 10 сыл диэн ааспыкка ол иһин буолла итинник тэбиллэн хаалар Быйыл буоллаҕына оттон мин бэйэм өттүбүттэн ол ити суол өттүтүгэр улаханнык дьону уоскутар туох комментарий, информация биэрбэтэҕим. Нообуруо хайдара нообуруо туох буолла кыһалҕаны быһаарарга хороҕор биир ньыма диэххэ дуу нообуруот айдаан таҕыстын диэбит курдук резонанс буоллун диэн резонанс тахсахтаах диэн Москва иһиттин көрдүн диэн дьылы. Ол иһин ити туох батсаапка даҕаны уопсанан маннык айдаан туоруурга биһи ымната сатаабатыбыт, уоскута сатаатыбыт, наоборот оттон таҕыстын диэбит курдук. Маннык уоллаахпытын көрдөрүөххэ диэбит курдук. Очо Москва истэн көрөн кырдьык бу баар боппуруоһу кыһалҕа кырдьык улахан эбит диэннэр көрүүтүн болҕомтотун улахан хайыхтар этэ диэн. Карл Иванович. Чэ үтүө киэнэн бүтэрэн кылахтара иһиттим наһаа үчүгэй бусубайдаатылар тыа уруккунахтар истэ үчүгэй ол гына баран хата кыдьыатыгар дьиннээхтик инники туу үлэлиибит туу гынабыт диэҥҥэ хата улахан ити этилиэтэ курдук оттон бу буоллаҕына бэс үйэ бүтэһик 1999 сыллаах барбыт Мачаан Ньютон биһи көлүөнэ эдэр этибит оччолорго. Онон күүскэ иһин үллэспиппит хааныбыт. Онтон билигин буолла үгүс ыччат барыта тэлэлиир. Онтон биһи ааһаастаахтабыл онно күүскэ барар буолуохпутун наада диэн эттэ. Оттон оһоттон бу тикки хааныбын мен эттэ. Ханнык баарар улахан оонньуулар анда спортивнай эрэ оонньуу диэн буолбатах. Бу культура эмиэ манна улахан хыстар туох баар. Бу хахалы өй-санаа барыта манна бу билиҥҥи үйэҕэ тем более буолуохтаах. Бу Тааттала хайдах олороллору эрэ диэн буолбакка эрэ бу Саха Республикатын туга барыта манна көстүөхтээх. Ону буола көрдөрөр Таатта улууһа диэн Ону өйдүөхтээхпит диэн мин эптэ. Олор антас бу Тааттары хуһаа булуохтаахпыт диэн өскөтүн биһи хатаатахпытына республиканы атын да улуустары төбө хамсатаммыт, бэйэбитэ тардаммыт, бэйэбити көмөлөһүннэриммит Таатта тахан кэлиэхтээх диэн. Ону буола онно билигин буола республика диэн улахан бу эттибит итэҕэл туга наһаа күүскэ баран эрэр. Мин санаабар онон хахалы тыынга киллэрбит киһи дьону бартын бу республика дьонун бартын киллэрбит киһи ата иһиттэн күүскэ наһаа элбэхтик киирэ этэ диибин. Тоойохон ааспыт манна бу буолбута дии манна улахан форум. Аны араһана Ньурбаттан үһэ бүлүттэн онтон дьон баа кэлбитэ үчүгэй быстыбайтаабыттара. Олор буолаттан чурапчылар бэйэлэрэ эппиттэрэ. Эһи биһиэхэ этин эрэ Биһиэхэ көмөлөһүөхпүт тугунан барар барытынан диэн этэ. Инниктэрэ туһаныахайын диэн мин эптэ. Уонна олортон билигин чугаһата эптэ. Ол гынан баран кыдьык ити сөпкө эттилэр. Ханна дана афишада оһох туота оһох аара кэлэн иһэн диэн эптэ. Уже билингиттэн батым мен ханаабар хуо кытыытынан ханан да буолан мин ааспыт сырыгаттан художественная оформительскай комиссия бисээтин үлээбитим тоҕо сыллаахха. Онно бұл это идея надо эпте. Туох барда туора хаҥа идея надо. Идея туох мээнэ булгуну ите атыгы буолбаты үтүктэммит биһи үһэ таһымы оларбы саарбах эпте. Онон туора кыра да буоллаан изюмка диэби кыра кыра хаҥаны киллэрдэхпинэ дьон онтон туохтуур эпте. Оо дьэ тааттан онон буттар. Кырдьык да наһаа үчүгэй диэ. Аас кыраны оҕотохпун эп туора Норуот дивикала хахан норуота тугу эрэ кэлэн манна ылан бардаҕын тааттата ылан бардаҕына дьэ этиэхтэ бу наһаа үчүгэй буолла туох диэн. Уонуттан дьон барыта аччык сылдьар буолла хаһан бары үчүгэй да буолла куһаҕан дьахтара тот буолахтана куһаҕан да үчүгэй дьахтара толоро онон ити барыта кылдахтаах этэ. Оттон аанда спорт өрө тутан баран мына спорт диэтэхпинэ эмиэ сыа. Культура эмэ тэҥҥэ онно туруохтаах өссө үөһэни бутун ол спортсменнар хайдалларыгар ол күүскэ үрэллэрэ көтөллөрүгэр культура олох үлэһэхтээх уонна дьоннору бу кыдьаастар була мин билин уже көрөбүн өптө ити хайдар урукку урукку ботан ааста билиҥҥи ботатын бутун дьоммут бота атын булаабыта диир ол мин ини диэбэппин өптө наоборот кыдьаас көлүөнэ билин олох кэтэһэ олорор үлэлиэн баарар көмөлөһүөн баарар бу таатта бу мачарон ютубаларын олох тугунан эрэ көмөлөспүт киһи тугунан эрэ хайаабыт диэн бу ханаалара өйдөр ханаалара оннук уһугунна диэн наоборот Ону ыччаттара эмиэ уһуннаран хайдара бары бииргэ үлэлэхэн, бииргэ хайахын биһиттэн этэгэ да физически кэбэхпитин баар умственный деп өйүнэ хана бар кыратык туора эттэхпинэ ол да Алла көмө бол диэн. Уна бүгүҥҥү ити наһаа сүтэттилэр деп да ас эрдэттэн уже билиҥҥиттэн хааллаха наада диэн. Уже ол биир икки хааттан кэннэ дэ ынах өлөрөн сүөһү өлөрөн астаан буһаран диэбэккэр хебин уже ыытыаха наада тугунан онон манан тугунан баран. Мен хана кыах болду хепте. Урукку буолбатах хепте. Уруоту би ол билиэппитин бэйэбит бэчээттээн оччолорго компьютерин да хаанта кэлбит билиэти бэйэбит бэчээттээн бараммыт ол үлэлээбит дьоннорго ол билиэти мэ бу үс билиэтин ылан бэйэн атыылаан онон хамнастан диэн биир да киһи ону этибатта биир да киһи олох хамнас иҥнэ төлөмөтө амнатта үлэлээбит дьон ити уонна таха киһи мадарта хаалаан ити эрнистэннэ бары ити туох художественныга баты кытылар туох эти лапашина биир копейка хамнас кытыл биэрбиттэрэ конечно 10 бырыһан тахасты. Онтон 9 бырыһан билет бэчээти бэчээти онтоҕутан атыллы атыллыбыт онтон хамнас санааммыт сөп диэбит уонна ордук хаалбыппыт онно. Оны билигиҥҥэ ити Соргунап Семен Федорович куруук ахтар эбит. Карл Энохи мисе буола дьаҥы миэхэ билет биэрэн баран онтон туга талабакын мээнэ тотан хаатын дии. Туох түмү хамнас баран. Борис Мандар массыына үйбүтэ Это он. Онон бити бу таттымыти бити бу уоттар үчү батобутар эбит. Осол көтө. Онно бұл туар хаҥан кэллэри ханады билин хэпте. Онну дэлли хана билин билеме бар хэпте. Идея бар болду. Идея надо хэпте. Очона манна кэлэннэр сылдьан бараннар хаха туу бу хака дьоно таатталар иһин ми туар туохтаахтар иһин ми таха турар уу хонор хер хонор диэкэлэр иһин бу дьоннор иһин батаахтылар оҥороллор диэн ону аатыл ханады хэпте. Бу Манна Манчаары оонньуута хайдах ааһарыттан инники бу таатаа дьиэтин маһана улахан суолталаах уонна тутулуктаах Кэтэҕэ. Чэ, ити Түмүктүөххэ дуу. Түмүктүбүт да ким эмэтэр бар да. Туох буоллаҕына мин ити туохха сүбэ кырдьык маннык маннык оҥоруҥ, лотереята оҥоруҥ, туохта оҥоруҥ диэн хайдах да сатаан буолбат. Билигин Карл Иванович наһаа үчүгэйдик эттэ бу биһиги идеяны толкуйдуоххайын фишкабытын булуоххайын диэн ити эппитэ наһаа үчүгэй. Холобур, ааспыкка ол УАЗик буоллун, хымыйа хаччы буоллун, билиэт билиэт хаччыта. Ол да буоллун, холобур, ЖКХ-ттан Байарап үһүйбүтэ баттым Миша. Бүтэһик УАЗик кини сүүрдэн таһаарда. Үйэтин тухары туох туалет ыраас. Ким үһүйбүтэ? ЖКХ-ҕа суоппар Игнат Максимов. Б. Борис Мандар ол тугун сувенир оҥорбутугар хаччытын нэһиилэ ылан ылан оҥорбута. Холобур оннук этэ. Дьэ, ну хайдара справедливо баай дьон наһаа үөрэр көтөр. Чоо бидьэ маҥитаппуон онну маны холодильнигин диир онда бар. Уонна туох оттон бу биһиги символбутунан оҕус эти. Оҕустаах Онтубута хаамтараммыт Михаил Ильич наһаа сөбүлээн туох хайҕаан аҕай турар. Ону буоллаҕына оҕус диэн бу саха ынаҕа уонна һылгыта диэн буолла дии. Ону ити бастакы кэпсэтиилэргэ улуус мунньаҕына ини тириэрдии гынан турабын дьиҥинэн. Ол онно буоллаҕына бу оҕуһу Борис Бандар этэн турар. Туох диэн бу оҕус хаамыытын ат сиппэт диэн. Ону этэр бу сарсыарда ат түспүтүн кэннэ киэһэ оҕус ситэн ылар диир. Күнү күнү быһа хаамыга диир. Уонна саха оҕустаах буолан оттуур-мастыыр, сүөһүлээх буолан үүттээх-астаах диэн. Бу сахаларга хаам улахан тотемнарбыт ыһылгыны дьэбилин барыбыт дьаһаллар. Оҕуспут биһиэхэ бронялана сытар. Атыттар ба тайах диэн, куобах диэн, чарааны балык диэн, күстэх диэн барыта үллэстэ олороллор. Символлара. Символлара. Онон буолла биһи ханнык эрэ каналынан бу аллуук мас биллэн турар үчүгэй. Ол гынан баран аллуук мас билин нэһилиэк улуус аайы баратыгар баран алла. Онон буолла бу оҕуспутун хайда эрэ оонньууга киллэрэн дуу, хайдах да эмиэ аргаадик төттөрү ыларбыт наада быһыылаах. Бу биһиги дьиҥнээх төрүппүт. Талисмаммыт оҕус. Буолуо, оннук. Оннук гынан төтөп баҕана. Саха Оннуттан ким хайда эрэ гынан бүгүн билиҥҥи халалтаа көмө буолбут киһи диэн дьиҥинэн тэрийдибит. Онон да Аял Семенович туох диигини кэпсэтии туһалаах туһуох ту. Сөп. Сөп. Туох диирий? Туох Олохтон туох диэн баар дии. История хатыланар диэн. Сөп. Бу мына истэ олороммун кырдьык оннук тааны эбит диэн курдук ханаала кэлэллэр. О бу Анатолий Григорьевич оҥорбут тугу манна субботник ипподром субботнигынан оҥоһуллубут эбит, парка субботнигынан оҥоһуллубут эбит. Кэлин биһи ипподроммутун эмиэ итэттим булан баран үлэтэ үгүс үлэтэ эмиэ субботнигынан бырахта. Биһи проега буллаҕына 4 миллионнааҕына тахсыбыта проега. Буоллаҕына ким правительство була 4 миллионнаах буолуохтаах диэн 15 миллионнаах буолуохтаах диэн. Ол була кылгас кэм иһигэр биһи проегын хаттаан оҥороммут уларытаммыт 15 миллиоҥҥа диэри түһэрдибит. Уонна атын үлэтин субботнига оҥоруохпут диэтибит. Ол буллаҕына туох кырдьык бу история хатыланар диэбиккэ дылы ипподроммутун эмиэ дьон күүһүнэн оннук курдук дьон күүһүнэн күрүөтүгэр күрүөтүгэр бу биирдии нэһилиэги ааспыкка тахсаммыт выездной мунньахха Егор Иннокентьевич сөтөр була кыайыахпыт диир нэһилиэктэринэн тэрилтэлэринэн маннык кэрчиктээммит түҥэттэхпитинэ бу история баар эбит дии биирдии нэһилиэк сүүстүү метринэн погонный метринэн барбыт диэтилэр дии дьахтар да кыайбыт үлэтэ диэтигит. Онон то кыайыахпыт диэн үлэни киһи манна хайыр олох үөрэстэр онно кыайыахпыт диэн санаа өссө бөҕүргээн биэрэр. Аны буллаана туох түгэрити кыдьык кыайыахпыт үлэни. Бу билэн бу нэдиэлэҕэ биһи субботниктары хайыахпыт, оҥоруохпут. Ону организация түтүгэр мунньах буолуохтаах. Уустук кыдьык ыарахан кэмҥэ ити оҥорон эрэбит. 99 сыллаахха бүгүн мусейта кэпсээтэ дефолт кэмигэр буолла халаан уута кэнниттэн диэн Хибилото биһи бу суа бириэмэтигэр оҥорон эрэбит манчаар буолар. Ол ити Онтон 99 сыллаахха бэт үсүө өнньү буолбута диэн дьон хэбилин даана ахтаһаны сылдьар. Биһи эмиэ оттон итэҕэйэбит, эрэнэбит, эһиил Манчаары оонньуута бэккэ сүрдүк ааһан эмиэ бу историяҕа киириэҕэ. Онон маннаттан туһааннаах дьоннор иһиттигит, бэлиэтэннигит. Эмиэ оттон бу курдук эмиэ историяҕа киирэр курдук балар үлэлээбиттэрэ, бу уол сылдьыбыта, бу киһи бу направлениены дьаһайбыта, кини үлэтэ этэйин диэн. Эмиэ оттон хас биирдиигит историяҕа үчүгэй тыллардаах, көмүс букваны оһоруллар тыллардаах киириэхтээххит диэн. Георгий Юрьевич бэйэҥ кэлэн кэпсии олоруон дии банда. Сүбү биэс сыллар. Сүбү биэс сыллар. Эһэ биэ кыттыһа олороккут. Оннук. Мен эмиэ килиэйдээн баран көрдөрүөм. Наһаа үчүгэй. Оннук. Онно бэйэбитин оннук Георгий Дмитриевич курдук эмиэ хайҕана олорохпут этэ буолла дии. Биир маны кыайбыппыт, маннык гыммыппыт диэн. Наһаа үчүгэй буолуо этэ. Сөп. Сөп, махтал, баһыы болорон. Георгий Дмитриевич Сүрбэккис Манчаары оонньууларын тэрээһиннээхтик ыытыан Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй!